Minung ka si bangin ka thinlung kil tein kan dam tlang khuadawpi kha ka ngai ṭheo. Ka thlarau nun in khuachung a ka vung lut i sahnem run in dawh bel cu ka hmu ti hna lo. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhatnak kan bia run in hau zei ton he nan ton a fak khun. Hlan lio mikip tawnnak kan lungrawn khuadawh cu ṭhingruang mang cang hna tlai run ruang ah maw nichuah le nitlak bangin riaklang vate bang kan van dawtmi cheukhat cu thlanmual an liam cang. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhatnak kan bia run in hau zei ton he nan ton a fak khun. Maw kan sakhnem hun in le maw a chung thilri vutcam na cannak hmun cuanh zawn ah le ram pasal ṭha le kan tu khal le dawtmi hna kiangnak nun ni ah cun cu ka tel hrimhrim lo. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhatnak kan bia run in hau zei ton he nan ton a fak khun. Kil hriam a tangmi run in le maw kan zuat saṭil hna aw zei pei maw nan lawh e. Teima hram ko u cerlian ni thar tlang tikah zingnu thluachuah thar lungrawn par kan tlan ṭhan lai. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu. Kan biak in hna aw, zei tawn he nan tawn a fak Zingnu kan thangṭhat na, kan biak in hna aw, zei tawn he nan tawn a fak Hello, nan dam cio hna maw mipi pawl? Vaurong zun thil tlangaunak buan tuar in tuzan zong nan zapi te cungah nan kut kan tlaih hna. Kanmah vaurong zong hi Pathian thawngin tuni tiang tlang kan au khawh i Pathian Pathian thawngin zong seh le mipi nanmah nih thazaang nan kan peknak thawngin tuni tiang tlang kan au khawh i tuni tiang kan dir khawhmi si. Nan zapi te cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Le atu hi tlang kan aumi hi zinghmuh operation caah khan tlang kan au lio khi si i mi hi chawva zong khi tampi kutsam khawh rak kan zuam piak rih ko u. Vawlei cun vawlei cung cu tlamtling lomi vawlei si bantuk in caan caan ah zei kan ti lai, kan ruah ning bantuk a thil a kal lomi hna zong a um ko lai, natein lungdong hrimhrim khi kan i tim ding a si lo timi te zong kha vun chim chih ka duh. Ya ti cun kan lungdong cang lai ti khin khua kan ruat ah khan ral a do thluahmah mi, thihnak le nunnak karlak ah a dir i ral a do thluahmah mi kan ṭa le pawl, kan nau le pawl, kan pu le pawl, kan pa le pawl, kan ralkap pawl, kan ralkap nu pawl ca khan khua fakpi kan ruat hau lai i deep thinking timi kan van chim bal bantukin ṭha tein khua kan ruat ding a si i kan tei hlan tiang cu kar kan hlan rih hau ko timi te zong kha van chim si ka van duh ah tuzan ah zinghmu operation ca tlang kan aumi si bantukin chawva in kutsam khawh rak kan zuam piak ko rih ko law. Hi kanmah Vaurong live zong hi share in zong siseh rak kan bawmh hram rih ko u timi te kha van chim bu in kan caan khi kan thok ko lai. Le hika hmun in Sia Roland zong kha an kan telpi tuzan hi le kan caan hmang hi a sunglawi tuk lai i mipi a dongh tiang rak kan zohpi, rak kan telpi u law, chawva zong rak kan bunh rih ko u law, star zong khi a tortor in biaku chim bantukin a tortor in pek kho rak kan zuam piak rih ko u. Atu cu kan caan khi kan thok cang ko lai i Pu Alex nangmah kut cungah khan caan kan pek, kai lawm. Lunglawmnak tampi ka nei. Genevieve na cungah kai lawm. Vauruang team nan cungah kai lawm. Cun ka a kan lengtu Reverend Dr. Ronald Nunuk na cungah lunglawmhnak tampi ka nei. I tuzan ah si a kan zohtu vialte kan in don ṭhan hna, nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Zan fatin ti awk in Vaurawng zun thil in tlang kan aunak, kan rianṭuannak lungdong lo tein kan kal ceomo-nak ah hin ṭanpitu kutsihtu tampi nan um zungzal caah kannih zong thazaang kan nei. Tuzan ah zinghmuh operation hi kan aumi a si, kutsamh dingin kan in nawl hna. I kanmah he ai khat tein thawngpang hi a thei dihmi nan si ko. Cucaah cun tampi chim hlei ding kan nei lo. Atu lio ah kan ram ah ralhrang uk duh sawsawh, pen duh sawsawh, sal ah ser duh sawhsawh ah a sual lomi cungah thahnak, nawnnak a tuah cuahmah mi kan ram dirhmun kan theih. Caan tampi nangmah le keimah, keimah inn a tanglei cu chim lo, ka pa inn a tanglei a no deuhmi minung vialte kan ram ah kan temmi le kan hmuhmi cu ralkap uknak a si. Cu ralkap uknak kan timi cu mi tampi nih kan lung a fim lo, zeicahtiah kan chuahka in kan tonmi thil a si caah vulei cungah hin a phung a rak si rua, mah hihi ka can tawk a si rua, mah hihi ka sining a si rua tiah minung tampi nih kan rak ruah sual tawn. Sihmanhsehlaw nihin ni ah a fiang ngaingaimi cu kan covo a rak si lo. Kan covo taktak cu an rak kan chuh, ningcang loin an rak kan tuah ti kha nihin ni ah kan hngalh. A hngal rih lomi zong nih nihin ni ah cun kan hngalh cuahmah. Cucaah cun khakha kan nuhrin covo Pathian nih a kan pekmi nuhrin covo kan timi kanmah le kan hmunhma te ah, kanmah le kan ram te ah, kanmah le kan sining tein a ṭhu a dir ve komi kha zalong te a um ko dingmi kha kanmah sual ruangah si loin, kanmah palh ruang zongah si loin, kanmah kan i hlawh lo ruang zongah si loin ningcang lo hrimhrim in uk duh le pen duh sawhsawh ah sal ah siam duh in kan miphun hloh duh in a kan uktu hna kha an um caah nihin ni ah kan dohmi hna a si ti kha tu caan ah hin fiang tein van chim phuan ṭhan ka duh. Kan thei dihmi si. Cucaah zingmu operation kan timi hi atu ah Kalaymyo lei in a kaimi si hna seh, Matupi lei in kaimi si hna seh, Kankaw lei in kai ai tim cuahmah mi si hna seh, hi kan ram ah ningcang loin a kai cuahmah mi hna kha kan Chin ralkap hna nih kham ding le tuk ding le doh ding in timhlamh cuahmah a si, an i tu cuahmah, an i do cuahmah. Kan duh ning in a kal lo, zeicahtiah voidang nakin kan ṭhawng deuh. Nihin ni ah kan hmuh bakmi cu hlan lio deuh i an rak kai lio nakin nihin ni ah hin kanmah leikap hi kan ṭhawng deuh. Cucaah cun an kal kho ti lo. Duh ning in an kal kho ti lo. An i timh ning in an phan kho ti lo. Kan kham cuahmah hna. Kham khawh thai cu kan i zuam. Sihmanhsehlaw kan thei kho rih lo. Thlacam kan hau, i bawmh kan hau. Cu ruangah cun zinghmuh operation ah hin kan dihlak tein kan kut samh ding in tuzan zongah sawm kan in duh hna. Kan live kan thlahmi ah khan phone number kan ṭialmi kha pahnih tuzan ah a si. Kan ṭial tawnmi a bikin a tlangpi in kan hman cem tawnmi 443 in ai thokmi number kha atu lio te hi a tlam a tling deuh lo. Zeiruang ti cun phone kan timi zong cu an ser chommi a si ve tikah ai rawk caan a um, a ṭhat lo caan kha a um ve. Kum hnih dengmang kan hman cangmi phone a si tikah khan atu lio te hi san a tlai deuh lo i khakha kan van ngol chung deuhmi a si. Nan kuat zongah luh cu lut ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw a ṭha deuhmi cu atu i kan van tarmi phone number pahnih ah khan kuat khawh van zuam law tlamtling deuh in update kan tuah khawh lai, tlamtling deuh in kan hmuh khawh lai ti kha hawi hlan bik ah van in thenh ta hna ka duh. I tuzan zongah kut samh dingmi nan um ahcun atu i kan ṭialmi phone number pahnih kha focus deuh in van kan zohpiak u law kan kuat tawnnak 443 kha nan hrial khawh ahcun van hrial deuh u law ti kha kan duh. Nan kuat zongah a lut ṭhiamṭhiam lut cu, sihmanhsehlaw update tu ah kan i har deuh caah khan atu hi a phone kha ai rawk caah khan kan remh lio si. Phone number van thlen kha duh paoh i van thlen kha a har deuh ve caah khan atu ah khan tlamtling deuh in a si khawh nakhnga tiah kan van i zuam mi si. Kan theithiam hram u law tiah hawi hlan bik ah nawl kan duh hna. Cucaah cun nihin ni ah ram pumpi ah thil tampi kan tong, a phunphun kan tong, ruahnak tampi ai ṭhen, sining tampi ai ṭhen, kan dirhmun ai dang lengluangmi zong kan um. Opinion, ruahnak tampi ai dangmi kan um. Sihmanhsehlaw kan dohmi ai khat zungzal, tei kan duhmi ai khat zungzal, kan kalnak ai khat zungzal, zalonnak kan duhmi ah kan i khat zungzal. Khakha hohmanh nih philh hna hlah usih. Ai khatmi kan si. Kan dohmi hi zei bantuk dirhmun a si hmanh ah kan dohmi kan tei hlan lo paoh kan focus kan dohmi ai khat zungzal caah kha khan hmun khat te ah tleng tleng khat ah thuṭi zungzal ko hna usih ti kha hawi hlan bik ah sawm ka van in duhmi hna si. Lunglawmnak tampi ka nei. Voi dang tawn bantukin donnak ah Morning Star nih ai manh ahcun tlamtlin ahcun hla in donnak van kan tuah piak ta selaw cu khawh cun kan program kha kan van peh hna lai. Tualchung lei in kan ralkap le zong in update tuah ding in an rak lut te lai tiah ruahchannak kan nei. Voi dang tawn bantukin annih hi zingka tuk ah hin tlamtling tawn lo, a tlamtlin le cangka tiin an hong lut te lai. Tlamtlin hlan chung kha kanmah kan kan kal lai. Hika hin kan hawikom ṭha simi kan unau nan theihmi nai hrawng hrang ah ho nih nan theih dihmi si. Hika hin Reverend Dr. Ronald Chal Nun Uk nih a kan telpi caah amah sin zong in biaruahnak kan nei hna lai. Lunglawm te le nuam tein kal khawh kan i zuam hna lai. Kan i lawm. Biakku nai man ahcun nangmah caan van si ta si law. Hello, Pu Alex kai lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi Chinram caah Chin nu ti si le a phuahtu hi Phun Lian Cung si. Maw Chinram le miphun kan sunsak kan dawt khun maw kan ram naupang a kan awitu pa ca par kan bang. An kan ṭhen hmantertu kan innpa an hleng dawtnak a si. Chin miphun himnak ca ṭuanvo kan ngei cia. Chin chung chuak dawtnak sungkhun lai. Chin miphun caah lungpur in run tangah kan hram. Lungkam la kan nu Chin ram caah ram sung thawtertu kan chokhlei par an ser ṭhan cang. Kam lo lungkil tei ria chin u si. Chin chungkhar kan phan ta ṭial dawh reng hlei tangah kan nung bel sambang ṭhen um hlah seh. Kan rosung cu dawtnak rualremnak siseh, kan Chinram hi dawtnak par seh. Chin miphun caah lungpur in run tangah kan hram. Lungkam la kan Chin ram caah ram zung dawtertu kan chokhlei par an ser ṭhan cang. Kam lo lungkil tei ria chin u si. Ram zung dawtertu kan chokhlei par an ser ṭhan cang. Kam lo lungkil tei ria chin u si. Kan i lawm. Se lawmhnak tampi kan nei. Zing fatin kan nih lei ah zan fatin hla sakpiaktu kan neihmi hi ni nikhat caan caan khat ahcun kan ngai taktak te lai ti hi atu hin kei cu ka ruah chung. Caan ṭha kan timi hi chikkhat te lawnglawng a rak si. Kan ruah lo ahcun ruah lo a si. Sihmanhsehlaw ruah deuhdeuh ah caan kan timi zeitluk dah a sunlawi ti hi i fian chin lengmang a si. Cucaah cun atu lio ah kan caan hi kanmah duhmi caan in kanmah duhning tein caan hi hman a rak si bal lo. Minung kan nunnak ah kannih nih cun zalon kan duh, nuamh kan duh, innchungkhar ah i nuamh kan duh, nu le fa, pa le fa, nu le va karlak ah a zungzal in lunglawm thanuam tein ṭhutdir zungzal kan duh. Sihmanhsehlaw caan nih hin a kan pek ning te hman kan thiam lo si ahcun nuamhnak, lawmhnak kan timi hna hi kan theih lo karlak ah an tlau dih. Caan hman a thiammi hna caah cun theih lo karlak in amah tein hlah maw a rak rat le lungdiriamhnak nuamhnak timi hna hi an rak um rua ti hin thil hi a rak um ve tawn. Cucaah kan caan hi cikhat te a si caah tuzan zongah caan ṭha kan hmuh te hi sunglawi tein hmang hna usih. Atu lio i kan miphun nih kan tonmi kan caan, kan hmuhmi caan ṭha zong hi man nei tein hman i zuam hna usih ti zong hi sawm kan duh hna. Hawihlan bik ah hika hin si tualchung lei in kan telpi mi zong an rak lut cang. Lunglawmhnak tampi kan nei. Tlawmpal ah caan kan von pek hna lai, biaruahnak kan nei hna lai. Hawihlan ah hika ah Ronald nunuk ka van sawm lai i tuzan ah ka hin Vaurawng ah amah a lungmi nan theih bantukin anih hi tu lio ah kan theihmi a si, kan hawi ṭha a si, kan miphun nih theihmi a si. Amah nih a lung ummi paoh kan miphun kan miphun sinah tuzan Vaurawng i a kan zohmi vialte nan dihlak sinah a ṭha a rem a ti ning in caan hmannak a nei lai i mah cu khawh cun kan caan kan peh hna lai. Tualchung lei in kan bia update tete an sining kan ngai hna lai. Cu khawh cun caan kan neih ning hoih in a herh ning in bia i ruahnak kha kan van peh te hna lai. Cia cun ka hin Ronald Charles nangmah caan van si ta selaw na herh na ti ning in nangmah nih caan van hmang ding ka van in sawm. Siseh, tuzaan ah ka hin Varong nih nan van ka sawm ve ṭhan caah lunglawmhnak tampi ka nei. Varong hi voi thum hrawng ka to cang le tlamtlin lonak tampi zong um kho men. Tuzaan caan ah nan sinah van i tel khawhnak ka neih caah tampi lunglawmhnak ngei ti ka van chim ka duh. Le zeihlan bik ah atu lio raldohnak ah ka khuaruah a harmi chungah ai telmi hi Vaurawng nan si. Le Khrihfabu community nih cawlcanghnak cu phundang si. Vaurawng bak nih vei ah a cuhlan kha cu a min te kha zun thil vei ah vanral vennak nan rak ti le khakha cu khi nan thoknak si ko si lo. Nihin ni tiang nan tuahmi mizaw mi sifak le miharsa nan bawmhmi he Pu Mawi he hong lut le a theih ko lai. Ka ṭawṭaw ka har tikah ka khuaruah bak har. Nan bawmhmi thil a tam ning ka khuaruah a har. Le khi community le Khrihfabu le salomi hi tiang tiang in ka hin nan hruai khawhmi cungah Vaurawng nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi keimah pumpak ka nei ka van chim ka duh. Kan miphun zong nih lawm ti chim ka duh. Nan kan miphun ai on chimtu ka si lo caah khan te. Cucaah nan rianṭuannak vialte cungah kan i lawm. Harsatnak cun biachia biakha a um te ko lai. Atu zong hi Vaurawng he zo te hmanh ram ram uknak la usih law kum khat hrawng ah cun nan i muai cawk ti la lo an in ti len te ko hna la. Sinain khanak nak a biapi mi cu atu lio ram har lio caan ah nan kan dirkamhmi cungah lunglawmhnak tampi chim ka duh timi te kha Vaurawng team vialte nan dihlak cungah khan van chim ka duhmi a si le vei ah chim ding khi tampi ka nei na khan vei ah nan ka hal lo ah hin cun chim he kai har pa le van ṭha bik pa kha ca khan na cung Vaurawng kan i lawm Lai mipi zong ni lawm na ti ka ruah. Cucaah nihin ni tiang nan kan ṭuan piakmi cung kan i lawm. A cheukhat nih Vaurawng nan tangka hman ning hman lo e cu bantuk khai an in ti hna ko an in ti ko hna zongah khan a ka ti phung si ko. Sinain comment pakhat he nai zong ka tuak mi cu comment pakhat hi PC nu la nan kum nih a zat la lo nan fale nih an van PC hau te la tluk cun a tammi comment a si. Sinain nihin ni tiang ah ding tein dik tein zawnruahnak rian nan ṭuanmi kan hmuh tikah kan i lawm ni kan i lawm ti van chim ka duh le khi a te tuai nak mawi kong ah kan chim ka duhmi cu si lem lo. Na zapi te zong kan i lawm timi te tu kha lawmhnak bia van chim ko ning ma ṭha bik pa tampi kai lawm. Siseh, siah cun tawite lawng na van chim caah khan lawmhnak bia te lawng na van chim caah khan ka si biak biak kha na van i langh khawh a si ahcun na line a ṭhat si ahcun nangmah nih biachimnak na van kan peh piak lai i cu khawh cun biaruahnak kha van peh te usila ṭha la ti ruahnak ka nei. Le na van kan telpi khawh lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i kan caan kha live kan thlah cang caah khan nangmah tu nih a herh na ti ning tiang kha introduction na van i tuah la theihternak tuah awk a ṭha ahcun a ṭha lo ahcun a poi fawn lo. Cucun tuzaan ah hika hin zinghmuh operation caah Vaurawng nih tlang kan au cuahmah lio a si i kan in dirpi hna, kan in thla kan in campiak hna. Hmunkip ummi kan ralkap vialte nu he pa he hika hin a lang in kan si khawh tawk in kan in support hna, kan in dirpi hna i tuzaan zongah hika na mui kan in hmuh caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Nan mui nan van i langhmi nih hin bia tam tuk a chim cang, bia nan chim lo hmanh ah cu tluk cun tu lio ah hin kan ram sining kha aho paoh nih kan fian cio mi si i nangmah tein theihternak zong kha van i tuah law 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 a herh na ti ahcun nangmah nih a ra na ti tawk in cucun biaruahnak a ṭha a rem na ti tiang in caan kha fit a um lo, nangmah nih na duh can paoh na hman khawh ko i sumren ding a um lo, zalong tein caan hmang ding in toidornak he ka van in sawm. Si lunglawmhnak tampi ka nei. Hiti bantukin Vaurawng nih ram le miphun dawtnak, ram le miphun ca rianṭuannak ding ca au khuang kho ve dingin caan ṭha in ka pekmi cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Cun hi caan ṭha kan hman khawhnak dingah hin kan biakmi kan Pathian nih caan ṭha caan duhnung taktak zing ni chuah tawh te ni thiang hlam ni, ni thar te a kan pekmi cungah hin kan biakmi kan Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha a hmaisa bik ah van chim ka duh. Caan a ka petu nan dihlak kai lawm tuk timi kha van chim ka duh. Cun hika zawn ah Vaurawng ah kan in hmuh lengmang mi hna kan pa le Nan dihlak he hmaitonh tein hiti bantuk van i chawnhnak caan ṭha zong ka neih caah kai lawm tuk timi kha van chim ka duh. Cun ram a dawtu, Chinram a dawtu, kan miphun a dawtu, kan nunphung kan zeizong vialte kilveng a duhtu, Chinram a dawtu, mipi vialte ramchung ramleng a ummi vialte nan dihlak hika zawn hmun hin nan kut nan kan tlaih hna timi kha van chim ka duh. Le i theihternak te ahcun atu hi Vaurong hi ka ṭhutnak hi atu hi a voi thumnak si. A voi thumnak si tampi nih cun na kan theih pah cang la tiah ka zumh. A kan thei rih lomi zong nan um la. Keimah ka min hi Biakkil Hnem ka si. Atu CNF ah hin CC member chungah um ve mi ka si. Le atu ka tuan lio mi hi finance department ah khan CNF i finance department ah khan assistant secretary in rian ka tuan lio a si. Le phaisa kuatnak kong ti bantuk zongah khan keimah kha van pehtlaih khawh lengmang ka si timi te kha theihternak tuah ka van i duh. Le cun ka phun hi kai uar tuk i ka chim lengmang ko i ka phun hi hnial um ka si. Hnial um a simi nih cun rak ka pehtlai u. Cucun phaisa zong tampi hnial um phun pawl nih khan rak tho khun u timi kha van in cah hna ka duh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Le hika hmun ah hin kan pale hna nih zinghmuh operation ca hin tampi an au cang. Kan hmailei ah kan farle hna zong, kan nau le kan nau le hna zong nih siseh, kan pu le hna nih zong hika a ṭhumi kan hawikom hna zong nih tampi an chim cang i zinghmuh operation kong hi cu nol ngai in nan rak theih cang la tiah ka zumh ko. Le atu hi ral kan i tuknak hi ni ni 20 leng a rau cang. Thla ni sarih in khan ai thok i atu tiang hi ni 20 leng a rau cang. A sau ngaingai cang. Kan ralkap pawl khi van tuak hna ulaw ni 20 leng rian ṭuan timi khi zarh khat chung rian kan ṭuan i nikhat nin kan i thok i zarhte zarhte ni tiang khi lo thlomi kan si ruangah maw, kan nih Chinmi cu lo thlomi kan si ruangah khan rian kan ṭuan, lo kan thlo. Zarhpi ni khi cu pumh khi ngut caan bantuk hna khan kan ruah. Zei ti si ahcun kan ba tuk rian kan ṭuan mi kha, lo thlawh cu keng kul bak in khan lo thlawh si tikah khan kan ba ngai ngai te kha te khan khati bantuk kan ruat le kan ca le khi zinghmu operation i a kalmi kan ralkap vialte hna khi van tuak hna hmanh u. CN, CNA, CNA pawl cun CDF kan ralkap vialte hna khi ni 20 chung chun zan din lo bakin ral an tu. Zeitluk in a bat timi khi van tuak ko hmanh u. A har tuk khawh ning. Ramdang lei hi rian nazi 16 a ṭuan mi an um. Tampi rian nan ṭuan cio. Zeitluk in thla re a theih, kengkong a fa ral tuk khi cu khi kin kan nih cu rian kan ṭuan ah khan thimphan thlalaunak um lo cu mu. Kan ei kan din ding, kan zun ding te, kanmah nih a theipar kan zun ding rian silo si le company ah maw pakhat khat ah rian a ṭuan mi kan si ah khan cun kanmah nih thlahlawh kan ngah ding mi khi kan ngah ding mi tein khin rian khi kan ṭuan hna. Annih cu atu hin ṭawhlan yi hi zeitik ah a dih la ti zong theih lo, ka thi la ma ka nung la ti zong i theih lo. Khati bakin zingzan thimphan thlalau he meithal thawng lak le bom lak, bom puah timi khi van pial ta ka duhmi cu bom thawng khi a thei balmi tampi kan um la. Ṭih a nun ning kan hna hi chet ko hin a si ko. Vanlawng hi ka rak kan kah lio kha kam hna he chet ko in nging ko in kan hna he a um. Khi la kan hna cheh he a fawi tuk ning le khi lak ral hrang lak thinphan thlalau lakah khin kan ṭa le khi atu ni 20 chung bak khi ral an tu cang. Khi vialte hna ca khin kan Chin mipi hna hi thla tampi a cammi nan um na tein thla cam piak hmanh a thei lomi ai an van thi an van loh hnu lawng ah khin tahchunhnak ah khin kha kan ralkap pawl cuti nan thian lo ah voikhat thih bak ah minung panga paruk pi kan thi ti bantuk pawl lawng hna ah khin ram dawtnak hna khi kan thei sual la timi khi ka phang tuk. Ram dawtnak kan theihnak khi kan thih le kan loh hnu, kan thih hnu ahcun zeihmanh kan tuak kho ti lo cu mu. Min Aung Hlaing ke hika zawn khi hei thi dih u si law Min Aung Hlaing a dotu khi ho khi thla va si hnga? Minung pakhat nunnak timi a sunlawi ning khi cu ho paoh nih kan theih dih ko khi mu. Mah a sunglawi mi lakah khin hika an thi ti lawng i hi ka lei kong hna van ruah hei ti bantuk hna khi kan si sual la. Hika kan ralkap vialte hna, ral atu mi vialte hna, CNA, CNF, CDF vialte kan thih dih hnu hna kan ram dawtnak nan van thei sual la timi khi ka phang tuk. A kan zohtu Chin ah unau kan dihlak vialte hna kan thih dih hnu hna kan ram dawtnak nan theih lai khi ka phang tuk. Atu lio ah hin kan in herh tuk hna. Atu zinghmuh operation ca hrimhrim ah hin a hleice in kan in herh khun hna. Na neihmi phaisa te, na neihmi thilri te maw siseh, nangmah nih nai pek khawhnak tein, na thlacamnak tein siseh, silo si le kan ralkap hna thazaang peknak, kan ralkap hna um, i hrimh ṭhannak dingah thazaang van pek ti bantuk tete zong in khan na caan te zong kha rak pe timi kha in sawm hna ka duh ko. Ya ti si cun hika zawn a ummi hna hi a ral tuk cu an tuk ding si an rian si ti bantuk hna khi kan ruah sual sawsawh la. Ram fadawtnak khi dakaw zahan van chim ahcun zahan zan zongah khan kan um, kan nau le ralkap uh, raltuknak in uh, dangya ngahmi kha an rak ratpi hna. Zahan zan ah khan thi tampi kan herh an ti uh, thi kha uh, hlut a herh an ti ruangah khan keimah zong kha ka thi kha amah thi he khan ai keih ruangah khan thi hlut dingah khan ka va kal ve. Ka va kal ve kan ralkap pa ka van zoh amah cu a lungṭhawng tuk ko. Natin a pum A tuarmi fahnak hi holh in chim khawh si lo. Kan hmuh hmai bak nai um, minung kan si kut an kut ke tlamtling lo i van hmuh timi khi a har ning khi kan nunnak khi samzai tia te si timi khi kan i theih tuk. Asinain an lung a der maw ti si cun a der bak lo cu an lung a ṭhawn ning hi an lung a ṭhawn ning hi khuaruahhar si. Cucu anmah hrang ah a si maw tiah cun anmah hrang cu tu cu ral tuk si le anmah ca khin zeihmanh khi a um ti lo. Asinatein hmailei ah kan nau le kan techin fapar pawl hna hiti bantuk uknak chia tang i um hna kanmah bantuk hi an chuak ve sual la. Kanmah bantuk hin ruahchannak a muipi khi an si ve sual la. Kanmah bantukin hiti bantuk kanmah right hmanh i thei lo tiang dirhmun hi an dir ve sual la timi an phan tuk ruangah khin dakaw an nunnak an pek hliamhman tuar khi caan ah khin nang na rak um sawsawh sual maw ram le miphun dawtnak lungthin khi nei loin kan pek hna phaisa kan pek hna an tuah ding si meithal cawknak kan kuat hna kha silo sile kha thilri pei tampi kan kan bawmh hna kha cu lio ah khan cu zat pei kan rak bawmh cang hna kha zei hrang ah thla am hman ti bantuk hna in khin na ti sual la atu zinghmu operation ca khin van tuak hmanh u hliamhma thuarmi pa zeizat thlan um cang cucun kan hmanmi kuan khi zeizat remruam thla si cang hnga hei kuan man hei fah khawh ning bom kan sernak ding ca a hei fah khawh ning phaisa tlaitu ka si tikah khan phaisa hi zeitluk in thla a dih timi kha cu um a te sek bak in a theitu ka si kha tikah khan bom pakhat kan siamnak ding ah hin zeitluk in thla phaisa a dih Zinghmuh operation ca hin zeitluk khin thla budget a dih la timi khi nan thluak in van tuak ve ko hmanh u. Zingzan an eidin hau. Phaisa hi tam taktak he kan dih lengluang. Hi vialte hi mipi nan van thawh bur mi lawng te si. Ram le miphun dawtnak lungthin a neimi hna. Dawtnak lungthin kan neihmi cu kan biak Pathian sin in a rami si cu mu. Cun Chinmi cu ai daw khunmi kan si cu. U le nau chungkhat cingla rualchan ai daw khunmi kan si cu. Ai tlaihchan khunmi kan thi kan loh hnu hmanh ah ruak he ai zun mu nu ai ṭah cikcak nu zan ai varpi hnu in ai vuimi kan si. Ramdang lei ah khan cun khati bantuk a khui i khan nan ngah ti lo men la. Asinain atu kan nih uh, Kawlram i a um chungmi kanmah Chin ram i a ummi nih cun kan ruak he tu tiang kan i zun muai lai ṭahmi miphun kan si. Kan i dawtnak he amak taktak, kan i tlaihchannak he amak taktak mi kan si. Le cu lio cun ram fadawt hna atu zinghmu operation ah ralram i a ummi hna ca hin khup bil in thla kan campiak u. Nan neihchiah chawva tampi rak tho u timi hi van in chimh hna ka duh ko. Kanmah hika zawn khemmi a ummi kanmah nu hmanh hi kal hi kan duh tuk. Kan kal ve la, kan kal ve la tiah hin heh tiah hin kan hauh ve hna. Asinatein hnu lei in pei bawmchantu kan hauh cu nan hnu lei in nan kan dirkamh lo ahcun zeitin thla si khawh la an ti. Cu ruang cun hika hmun hin kan um. Asinatein an meh mua ding ca kan ti le caw ti bantuk nan van kan bawmh mi chungin khan caw kan thah sapherh bantukin kan reu kan reu kan reu chang reu ti bantuk a chui tete kha kan tho kan kan fun piak hna thazaang peknak ca te kha kan benh piak hna hi ka zawn ummi nu nih khan kan um sawhsawh ve lo ka khan kan kuat hna ral an tuknak ah khan kan kuat hna. Cuticun hnulei a ummi hika zawn i kan nih hnulei a ummi pawl zong hi kan him maw tiah cun him ve hlei hlah. Vanlawng hi atu le lak ra nikhat ah voi hnih voi thum a ra. A caan ah khur khur ah kan hei lut pah. A caan ah kha kan i naih tuk cang hi an kan ti caan te ah khin kan hei lut pah. Natein kan rianṭuanmi kha cu kan tlolh hlei lo. Kha vanlawng kha kan ṭih maw tiah cun kan ṭih lo. Zeiruang ah thlakhur ah kan luh ti si fawn ahcun nun kan hau cu kan nun lo ahcun hi pa hi mi chia pa mi hrokhrawl pa hi kan do kho la lo cu. Cacun kan nun hau. Cucaah cun nunnak ding ah ti himnak ding ca chikhat kan van i kan van i dor kan chuak kan ṭuan ṭhiamṭhiam. Hi ka zawn hmun ah khin um, zei ka ti la an ṭih an lau ti bantuk khin rak kan ruat hlah u. Thinphannak hi pelte hmanh hi kan nei lo. A pelte hmanh hi kan nei lo. Kan ṭuanmi rian cu kan ṭuan. Ziahtiah mah hi kan i thimmi lam a si. Kan i thimmi lam ahcun kan thi la. Asinain kan thihmi ah hin sullam nei tein thih kan duh. A sawsawh i thih kan duh lo. Kan ram le kan miphun caah kan thi la. Asinatein kan thih lo nakin kan thi lo dingin hi Min Aung Hlaing mi ṭhalo pa uknak chiapi hi kan doh khawhnak ding cun saupi nun kan hau kan nun kan him khawhnak ding ah khan kan ti le chikkhat te khi kan van i dor tawn. Zeitin thla si ti si ahcun hika zawn hmun hi a cheu cu um, ralkap a zaam ti bantuk hna kha nan van theih ngai. Kan ralkap ralkap pawl um, khika CDF lei zong siseh CNA CNF lei zong hi an zaam. Cuticun an ṭih an zaam ti bantuk hna khi thawngvang khi a hong leng tawn. Asinatein kan ralkap pawl hna an zaam timi khi bialeng mi hi a tam deuh. A taktak ah hin cun a zaam mi ngaingai hi cu an um lem lo. Hika hin lungrual tein hika zawn hmun ah hin rian kan ṭuan ṭi ko hna ti hi van chim ka duh. Le zinghmuh operation ca hin kan dihlak tein kan thazaang dihlak in chuah hna usih. Tahchunhnak ah atu ah hin phaisa kan herh, chawva kan herh. A tam cem kan herh mi hi phaisa si ko. Phaisa bak hi tam taktak hi kan herh ko. Cucu si zei paoh kan cawknak ding um, tahchunhnak ah raltuknak an kal le um, atu kan i hrukmi kan uniform pawl hi raltuknak ah hin cun a pem keu dih ko. An hong tlun ah hin cun mei nih meimon nan khangh ti phunphai hna khi si. A pem keu dih. Kha tikah khan cun i then lengmang hau hi kan uniform cawknak ding hi paisa cawknak ding zong hi kan im um, a har ngaingai. Kha tikah khan zei ka ti la uniform cawknak ding an kedemh buk tiangin cucun an himnak dingah cika cawknak tiang zong in phaisa kha a herh. Kan fale khi khi tikhin va thi lo ko hna seh an duh ning paoh in va si ko seh a ti ding mi nu le pa u le nau hawikom hmanh kan um lo. Cucaah cun an himnak dingah a kei cu cika pakhat cawknak te ah siseh ti te zong in na phaisa kha rak tho ko. Silo sile a voikhat an zan riah rawl ka dangh hna la an zan riah rawl ca te ah ti zong a ngah. Silo sile khika zawn hmun cu khua pawng vialte kha raltuknak si tikah khan khua in khan chikkhat um, an shawng chung hna. Khua in khan chikkhat te kha an chuah tak chung hna. Kha tikah khan an raltuknak hmun ah hin dawr ah thil va cawk ding zei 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 ti hmanh hi har ngai. Kha tikah khan hika zawn hmun hin an ti din ding te ca seh silo si le a an thazaang tlung deuh seh tin a chui te van cawk nak ding maw asilo si le a an ba tuk ai um thazaang umnak deuh ding vitamin te seh ka kuat ve hna ti bantuk tein kha bantuk ca te a dihlak pin na pek khawh lo hmanh ah kha bantuk ca tete zong ah khan nan neih chiah chawva kha rak tho ko kan herh cemmi hi phaisa si ko timi hi van in chimh hna ka duh nan neih mi te kha rak kan hika zawn hmun te han rak pe u law zinghmuh operation ah hin rak i tel ve u timi van in sawm hna ka duh. Cucun van chim ka duhmi cu kan nu le kan pa le cu hi vaurong i a ṭhumi kan pa le hi van zoh hna hmanh u kum upa pipi zong an si cang hna. Ah hika kan singer pawl hlasak thiam cu mino tete an si anmah an no lio te an ti ram le miphun ca ti nan i pe hna. Hika zawn ai pe lomi hna ramleng, ramchung ramleng, ramleng lawng si lo, ramchung i a ummi hna mino pawl zong ramleng i a ummi vialte hna mino hna nan ṭhu sawsawh la maw timi khi van in hal hna ka duh. Khati ti nu le pa nih an ṭuan ko, nu le pa nih an thawh bur ko timi kha na siarem ko maw? Khati ti na ummi kha na siarem ko maw? Na mino hawi hna cu nangmah bantukin fimthiamnak a cawng kho lo, nangmah bantukin ihphah ṭha, puan ṭha hnangam te nan it kho lo, ram lak le thing lak ah atu le bang cu hi ni a van lim pah cang le fikfan hong chuak thluahmah. Tlawmpal ah fur nih a kan tlak bu la, cangvat lakah fur te lakah nan hawi le mino hna cu tikhan hmailei kan Chin rampi a ceu khawhnak ding ca le hmailei kan nau le vialte hna kanmah bantuk i an can lonak hnga ding ah tiin ramtang ah dakaw rian an ṭuan cuahmah cio hna cu ral heh ti an tu hna cu cu lakah cun nang nangam tuk in na ummi hna kha na siarem tuk sual maw timi kha van in hal hna ka duh. Mino hna tampi kan in herh ko hna. Hika zawn hmun ah hin rak tlung u law tahchunhnak ah um, holiday nan neihmi te nan neihmi caan te chung te kha hika zawn hmun ah Camp Victoria uh, Victoria Base a si lo zongah hika CDF kan unau le hna sinah maw pakhat khat ah thazaang peknak te zong hong nei man u nan mithmai kan in hmuh hna han zeitluk in thla kan in lawmh timi hi a tlung ciam hi vialte hna nih cun nan theih la. Hika zawn hmun a rak phan ciami vialte hna nih cun nan hong phak hi nan muihmai te kan van in hmuh hna khin zeitluk in thla kan thazaang a tlun. Atu uh, mino hna tampi ai fiangmi hna cu hika zawn hmun an rak phan le an neihmi caan zarhkhat te zong siseh kha an neihmi zarhkhat caan te kha hika zawn hmun ah a herhmi tam tuk cu mu. Hika zawn hmun ah kan uh, ramdang lei kan theih ramdang lei thilri kan theih bal lomi zong siseh kha bantuk vialte kha an hong le an fimnak kha ka hin an hong kan hrawmh cu zeitluk in a sunlawi. A tlung ciami tampi an um hal hna hmanh u. Nan phak roro ahhin cun ah hi bak hi an herh hi hi an herh hi hi an herh timi hi nan theih colh thluahmah ko la. Mino hna thu sawsawh ti hlah u ram le miphun ca han tho ve cang u timi hi van in sawm hna ka duh. Kan hnung ah khan um, uh, CYO pawl han cawlcang lo tuk ti pawl kha bia kha van chuak le kan hnung kha uh, CYO pawl zong kha an van au ngai cang i kan hna ngam tuk. Zeithla si ti si ahcun hna atu i dawtnak te kan theih lo. A hleice in uh, hika ram chung ummi cu ram chung ummi kan si. Ramleng a ummi hna atu in Chin ram dawtnak hihi uh, keimah ka ram ka miphun bak si timi kha a miphun bak a simi dawtnak lungthin atu tein an theih cia lo a si ahkhan cun hi hnu pin le cun kan miphun tlau zong hi a fawi tuk. He tiah kan pale nih hika zawn Chin ram in ai thawhmi ramtang i a kalmi kan pale nih heh tiah nan i zuam cuahmah heh tiah uh, lai uh, kan kan Chin ca pawl zong cawnnak ti bantuk zong kan miphun tlau lonak dingah kan i zuam tuk asinatein nan umnak hmun nih a pekmi sianginn an kainak an fimthiamnak cawnnak khan nih khan a pek tuk tikah khan a hnu tikah cun kan miphun sining hi a tlau la lo chim khawh si lo aho paoh thinphan cio si ko la cu tikah cun atu tein hiti bantukin ral kan tuknak ti bantuk khan nu le pa tampi hna zong nih kan fale kha ram dawtnak lungphun uh, ram dawtnak lungput kan miphun cu cu zei bantuk minung kha kan si zei bantuk a ding eimi kha kan si zei bantuk in a pawi cawmmi kan si timi kha atu te hi caan ṭha bak si kha khan kan fale kha he ti han ronh ko hna usih timi kha ka duh. Kan hnung te ah khan uh, van chim uh, a karlak te van chim ka duh mi cu kan hnung ah khan uh, Frida le Elizabeth timi ngakchia tete nih khan phaisa an rak kan kuat. Anmah laksawng an ngahmi chung tein phaisa an rak kan kuat. A kan kuat i um, uh, Chinchup a neitu uh, Urosi nih khan a van ka pehtlai i amah nih khan a van ka a van ka chawnh i cuti bantukin si ti kha a van ka chimh. Cu lio bak ah cun um, a um bal hi uh, dothlennak kan tuah chungah khan mah bantuk ngakchia nih khan ngakchia tete nih an laksawng ngahmi tiang ram le miphun caah rian a ṭuanmi hna kan ralkap kan ṭa le hna caah herhnak te an duh herh te pakhat te tal cawknak ding caah ti te bakin an van thawh Sunday school ngakchia tete an si. Cu nih cun zeitluk in thla a ka lawmhter ti si ahcun hi Elizabeth le Frida a hringtu hi mi zei bantuk thlan si hnga, zei bantuk nu le pa thlan si hnga. Hi tluk an fale ngakchia te ram dawtnak lungput a neih a neihtertu nu le pa cu zei bantuk nu le pa thlan si le tiah hin kai lawm tuk a nu le pa cung bak ah hin kai lawm tuk. Cu lawng si lo biakinn ah maw si lo si le uh, Sunday school ah maw kha bantuk uh, si lo si le camp an kainak hei ti bantuk ah maw kha. Kha bantuk ram dawtnak lungput a chimtu hna saya siamah te nan cung zong ah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Khati bantukin khan atu kan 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 nau ngakchia tete hmanh nih khati bantuk an ngahmi laksawng Bible carel zuamnak in an ngahmi maw sila sianginn in laksawng an ngahmi maw sila so an birthday uh, laksawng an pekmi hna maw sila cu bantuk tete hmanh ram le miphun ca tete an van kuat rian an tuan rih lo cu mun nih cu an van kuat a si ahcun nang tlangval pipi nungak pipi rian tuan kho nan si cang cu kan pa le cu an thawh leng luang cang kan nu le cu an thawh leng luang cang nan theih ko hi mino hna rian ṭha ṭha ṭuan mi tampi kan in theih hna thu sawh ve ti hlah u hi dothlennak ah han rak i tel ve u a hleice in atu zinghmu operation ca hin na chawva rak i tel ve seh ti sawm kan duh hna cun na caan zong rak i tel ve seh ti sawm kan duh hna na lung zong hi Chin ram ah rak phan ve seh kan ralkap vialte hna ca hin na lungthin zong hi rak phan ve seh law thazaang zong hi tampi hong kan pe u ti ka duh. Camp Victoria a rami a rak kan tlawngmi nan dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Cucun uh, CNA CNF ca CDF ca phaisa a rak thotu zingzan rian tuan dong cat loin rian a tuan in phaisa a rak thotu nan dihlak cung zongah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Culawng si loin ram dawtnak caah tin caan tampi nan caan sunglawi te kha a rak pe in hi bantukin tlang rak autu nan dihlak cung zongah khan lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh. Le khi ka zawn ram ca rian a ṭuanmi vialte hna kan nun lio te ahhin ram dawtnak lungthin hi rak nei ve law na chawva vialte hi rak tho kan thih dih hnu sual hika zawn Min Aung Hlaing a dotu kan um ti lo kan thih dih hnu sual hna khan miphun dawtnak kha na thei sual la cucaah cun atu te hi miphun dawt caan a si nan dihlak tein kan miphun ca rian ṭuan ṭi hna usih kan tei hrimhrim la ti chim buin ka bia ka donghter lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk. Ah, biak biak na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Ah, tuzan ah roling bia tampi na kan chimh. Cucun hika ah ngaitu vialte hna zong nih tu lio ah zeitluk in dah ralkap timi cu keimah bia hin keimah hmurka hin voi tampi a chuak. Tuzan ah nolh ka duhmi cu keimah ka tlanval tiang ah kan pa le chan tiang ah ralkap timi kan theihmi cu kan nih kan nih Chinmi chungah cun pa lawng hi ralkap tlak phung si rua tiah kan rak ruah. Chin Battalion kan timi hlan lio i Japan chan lio ah ah Chin Battalion kan timi vialte hna zongah pa lawng te an rak si ralkap timi hi pa rian ah kan rak ruah. Pa nih tlak phung si rua tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw nihin ni ah zei ruangah dah Chin ralkap ah kan far le hna, kan u le hna, kan nau le hna, nu Chin ralkap tampi nihin ni ah kan in hmuhmi hna nih hin kan ram hi zei dirhmun ah dah kan dir, zeidah kan phak, zei bantuk dah kan zeidah kan tuah timi hi chim hau loin kan nu ralkap hna nih hin kan nusal hna ral ralkap thuam i ai thuammi nanmah nangmah bantuk kan in hmuh tawn hna ah hin bia hmanh chim hau loin kan ram dirhmun hi kan miphun dirhmun hi tampi a kan chimh ko ti hi keimah zong nih hin voi hnih voi thum vaurawng ah ka chim cang. Tuzan zong ah nangmah na kan ṭhutpi caah ka nolh ṭhan hramhram mi a si i ralkap kan timi hna hi hlan lio ah pa kal dingmi kan rak ruahmi nihin ni kan farle vialte hi vialte nih kan Chinram caah ah hriamtlaih in hriamtlaihnak hmun ah a herhmi paoh rian la in rian ṭuan in hi bantukin nan ṭhut nan dirmi nih kan tuanbia hi a kan chimh ko. Kan i lawm tuk. Tuzan ah hika biabiak nih a kan chimh bantukin a kan zohtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Phaisa a van kuatu hna nan dihlak cungah kan i lawm. Van kua cuahmah ko u. Zinghmuh operation hi a biapi taktak. A biapi taktak ti pin in chim ding dang kan nei lo. Cucaah cun kan chawva in nang le kei nih kan ṭuan khawh tawk a si ve ko. Nunnak pek in nihin ni ah kal cuahmah mi an um i i hliamkhuai ruangah ral hma ruangah nihin ni ah mitthli tla in duh zong duh lo zongah zoh i chop i zohkhenh a haumi kan um cuahmah lio ah nang le kei nih a sawm nga zakhat rumro sian lo i siloah lung awṭawm i asiloah i zumh lo i asiloah thil dangdang ruangah kan hawl a si ahcun kan thawh lo a si ahcun tam tuk kan sung sual lai. Cucaah cun tho ko hna usih, i hne ko hna usih ti kha biakbiak nih lunglut tukin le tlamtling tukin bia a kan ruahmi cungah van nolh chap ka duhmi a si. I tho cia mi nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Le Pu Van ka van sawm ta lai i update a neih si ahcun update van tuah pah selaw a neih rih lo zong a si le hika hin biakbiak sinah a caan an nih hi khuachung lei in si caah khan an line kong chim awk ṭhat lo caah ka khat hnih te biahal duhmi a um zong si le halnak caan le biaruahnak caan kha Pu Van hoi hlan cem van pe ta ning law tiah Pu Van nangmah ka van in sawm. Hello, kai lawm e. A pakhatnak bik ah Cungbik Leikang Melbourne khuasami sinin zinghmuh operation ca dollar 50 update ka van tuah ta. Petu cungah kai lawm kan i lawm taktak si. Biak biak na kan telpi na caan tampi nai manh lo lakah zing ka khuan in na van kan thawh hnawh i na van kan telmi cungah pi mi cungah hin na cungah kan i lawm tuk. A herhmi thil sining dikthliar tein na kan ruahmi cungah fiang hlang tein nan dirhmun na kan chimh khawhmi cungah kan upat fawn. Nihin ah kan miphun nih kan herhmi kan duhmi si loin kan herh taktakmi tlamtling taktak tein na van kan chimh khawh caah hin kan i lawm tuk. Hihi cu minung a simi nih cun kan ruah awk hrimhrim a si. Pa ai ti vemi le nu ai ti vemi nih cun kan ruah awk a si, kan philh lo awk a si, kan tenh awk a si ti zong kha na van kan fiah piak i kan i lawm hringhran. Biahaltu ding tu cu hnu deuh a si te seh Pu Alex tampi kai lawm e. Siseh, kan i lawm. Pu Thawng te update na nei maw? Update na neihmi pakhat nih um van tuah law, cucun na duh si le biahalnak te biaruahnak te na nei kho. Update keimah lei um lo te, nangmah lei um theo lai tiah ka zumh pah le keimah lei update um lo. Biahal ding biak biak kan lawm tuk na van kan tel bik khawh. Na bia ngaih kan cim bak lo. Ah tling khipkhep tein caan tawi nawn te chungah tling khipkhep tein na van kan ruah tu lio he a kan zohtu mi tam ngai nih a kan zoh lio si hi kan an theih dih ko e kan mipi nih an theih dih ko e hika ah pakhat te a chep tu i van chap ka van duhmi tu cu hika kan ralkap nusal ṭha nih hi tukin a mitthli he bia kan ruah i hi chungah a biapit tuknak kong tulio zinghmuh operation a biapit tuknak kong zong a van chim dih cang i nan kut van samh hram ko rih hna usih. 50 100 200 tampi kan ti khawh lo zongah tulio kan ral dohnak ah a herh tuk hringhran tiah bia van kan cahmi te kha mipi nih nan van kan theih ko caah khan kan kut van samh hram hna usih law ti te te kha ka van nolh duhmi si le pu ala ka lawm vai ah bia van hal ding cu ka van nei lo a va chimmi van tling tuk. Siseh, tha tuk ka lawm. Pu Mawi seh, nangmah caan van si ta selaw. Update hi ka nei ve lo hi. I biak biak kan i lawm. Na van kan thutpi khawh i kha lawmhnak bia cu van chim lo awk tha lo i kan i lawm taktak. Cun update pakhat na kan pekmi kan ralkap hliam tuarnak kongah na kan pekmi kha thawngpang kan rak theih kan ngaihchia taktak. I mipi zong nih tuzan ah fiangfai deuh i nan van theih khawhnak ding i nan thinlung chungah nan van ruah nan i sehchih ding ah kan duhmi cu a hliam tuar ning ah a ke pahnih a ke pahnih a sung maw kan ralkap cu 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 tiang dirhmun cu si tik kha kha mipi nih tutan operation nih kan ralkap hna nih biatak te ra an doh tikah hin fawi tuk hin kan ruah tawn ol tuk hin kan ruah piak tawn hna hi kan tuar ti pin an ka nih an chim khawhmi pin lei ah khin an nunnak chungah khin zeitluk in dah a ngan a fah timi kha tuzan ah mitthli he biak biak nih a van kan chimmi kha a chim hmanh a chim kho thlu lo kha tha tein cu tluk tiang in cun kan ralkap hna nih miphun ca an i pek lio cuahmah ah hin kan nih mipi hi khi luamala hrawnghrang ah kan i zat sual nak hnga lo mi kong ceih hrawnghrang le cutin khatin ti hrawnghrang men sawhsawh i kan caan a dih nak hnga lo a biapi taktak kan sining taktak in kan ṭuan a hau kan i pek a hau kan i bawmh a hau ti kha van nolh chih ka duh biak biak kan i lawm. Siseh, lawmhnak tampi kan nei. Keimah nih ka van tuah khawh tawk ka van zoh ta la. Eh, biakku nangmah nih van tuah piak ta law. Mah cucun ka van in bawmh lai. Eh, hello, Polex kai lawm tu zing cu ze um po hmasa cem ka sala ka ti le pu van nia ka tei. Thau khua mi khua kil sinin dollar 100 sui thong sinin dollar 100 dollar 200 te sele arak tho tu cungah khan lunglawmnak tampi kan le zapei beng piak hna si thangpin. Kan lawm tuk. Si, lawmnak tampi kan nei. Um, hika hin ka van rel kho ka van rel la le ai biakku chim mi hi ai thuat mi um sual si le van ka thei thiam law. Ka hin uh, Sly Joel uh, 50 uh, zinghu operation caah uh, khuakil dollar 100 uh, zinghu operation caah cucun uh, Kip Vung Thang dollar 500 zinghu operation caah cucun Zan Mang dollar 100 cucun uh, Sui Thawng dollar 100 na van chim kha Sui Thawng si ve rua tiah ka ruah le ai thuat sual dak maw uh, cu khawh cun uh, ka hin Thawng Thang dollar 50 Ah, a va thuat rua, sorry se. Cun Pu Ni Nawl dollar 200 kha kha ka van hmuh khawh tawk sile ka van philh sual mi ka van hrelh sual mi am si cun van ka ngaithiam law ka van zoh than lai. Kha vial kha atu tiang ka van rel khawh mi si. Van tho cuahmah ko law an dihlak te caah kan dihlak kan kut van bengh piak hna usih law. Kan i lawm tuk. Si lunglawmnak tampi kan nei. Ah, kan kut kan samh lo ahcun samh lo a si ko. Kan ralkap an der ko lai. Kan kut kan samh i kan ṭanpi hna si ahcun kan ralkap an ṭhawng ko lai. Kan ralkap an ṭhawn hi kanmah kan ṭhawn hi ai dannak pakhat hmanh a um lo. Hmailei a chuak rih lomi kan fale kan techin fapa hna an ṭhawnnak hi zeihmanh ai dannak a um lo. Cucaah cun nihin ni ah kan ralkap hna nih hika biakbiak nih chim bantukin nihin ni nunnak an pekmi hi anmah caah cun ahohmanh nih kan sian lomi nunnak kha si ko. Sihmanhsehlaw a ra dingmi kan techin fapar kan ram kan miphun timi a ngan ngaingaimi hmailei kan miphun caah an ruah tikah an nunnak hi hi caan lio ah nunnak ka pekmi hi ram le miphun caah ka pekmi hi a phu ko timi a man ko kei nih nunnak ka pek i ka miphun nih luatnak an hmuhnak ding a si ahcun timi lungput he an pekmi a si ti kha tuzan zongah kan theih i kha lungthin he khan nang le kei nih kan ti khawh tawk 50 100 kan pek lengmang mi nih hin kan miphun luatnak a kan phakpi a si ahcun cucu zeitluk in dah a phut chinchin zeitluk in dah a miak chinchin ti kha thei hna usih law kan kut sam rih ko hna usih kan kut tawi hrimhrim hlah seh ti kha sawm kan duh hna. Le siseh ka han Ronald ka van in sawm ta lai i hika biak biak zong kan ralkap si khuachung lei na kan telpi mi si nangmah nih comment na tuah duhmi zong van tuah law biahal na duhmi zong na hal khawh cucu nangmah na sermi biadang zong a um si ahcun biaruahnak caan tawi na van kan neih khawh ṭhiamṭhiam nangmah caan van si ta selaw. Te a Pu Alex caan a van ka pek ca kai lawm ka han biak biak zong rian nan ṭuannak cung vialte cungah kan i lawm ti kha van chim ka duh. Atu i Pu Elek chim sa in raldohnak ah kan nih miphun le Asian miphun doh caah hin cun nu hna nih ral an do le thi an ngamh ti hi cu nan aw hin thei hlah usih law ca in ṭial hna seh cun nih chuak kha lo hnga. Asinain nihin ni a tak in kan hmuh caah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. Cun ramleng ummi mino hna na kan sawmnak kan lawm. Nu le pa u le nau vialte hna hi a si khawh chung kan i tel ko. Nan duh ning kan i bawmh khawh lomi hna zong um ko lai ti kha chim ka duh sihmanhsehlaw kan i zuam zungzal ko ti te kha van chim ka van duhmi si le nan lung rak dong hrimhrim hlah u. Khi rianṭuannak kei pumpak ruahmi hi um. Keimah pumpak personal opinion ti kupaing kupaing zei kan ti hau holh cun va puan hnga van ka si sual hnga ma kupaing he ve sung phiat chiat te ko seh. Keimah pumpak ruah ning ahcun kan ral domi hi tei cu kan i tim nain kan tei le tei lo tu cu Pathian nawl si seh law kan tei zong tei lo zong ah nangmah nih keimah nih kan ṭuan dingmi rian kha tlamtling tein um ek tein lungthin dihlak in ṭuan a ngamhmi si, ṭuan a ngamhmi ralkap, ṭuan ngamhmi minung tu kha si i zuam a si timi te kha biak biak zong thazaang pek ka van in duhmi si. Na lungdong caan tampi um lai, na ngaihchiat caan tampi um lai, nan har caan tampi um ko lai. Kha vialte cung zongah nan har nan lungdongh caan ah midang cungah sual puh loin zei si khom zongah. hmailei kan kal ko lai timi miphun dawtnak he kan tei le kan teimi hi kan tei dingmi ral hi na mit zong nih a hmuh khawh lo men na nunnak zong nih a phak khawh lo men mi a si sihmanhsehlaw na tefa Laimi chankhat hnu chankhat a ra dingmi vialte caah na tuahmi thil a si caah cu thilri na hmuh man lo zongah nan hmuh man lo zongah nan lungdong cice thla seh a dongh tiang nan kal ahcun a dongh tiang kan in zulh hna lai nan kir ahcun kan kir ve ko lai nanmah hi nan biapi nan santlai lonak kan chim u nan harnak kan chim u kan tuah khawhmi kan i zuam ve lai nan cung kan i lawm timi te kha a pu rak van chim ka duh mi si tampi kai lawm. Siseh, lunglawmhnak tampi kan nei. Ah siselaw, si cun ah Thai nai man ahcun zaangfah tein hlasak van sawm kan duh ko. Ah hla van kan sak piak ta law, cu khawh cun kan van peh hna la, biaruahnak kan van nei ṭhan hna la. Aho van ngai lo timi hla si lai. Fing le tlang kip ah thangkong fiak fai va phungtling an aw tlang cung chok hlei hna hrawn za hoi hna lai kan Lai ram ah kum le caan hna nih liam lengmang hmanh seh kan dawt kan Lairam a hmun zungzal. A nuam nan ti cio maw? Kan dawt kan Lairam caah na lunghmun seh. Hai lo Lairam ṭhangcho chin seh. Ṭhal khuapau chuak in leng le val no hna ngahring dawi cu tlang cung ke thei nih hrawn za hoi hna lai kan Lairam ah kum le caan hna nih liam lengmang hmanh seh kan dawt kan Lairam a hmun zungzal leng le val no mi hna an nuam nan ti cio maw kan dawt kan Lairam caah na lunghmun seh Aho van ngai lo kan dawt kan Lairam ṭhangcho chin seh. Ṭhal khuapau chuak in leng le val no hna ngahring dawi cu tlang cung ke thei nih hrawn za hoi hna lai kan Lairam ah kum le caan hna nih liam lengmang hmanh seh kan dawt kan Lairam a hmun zungzal leng le val no mi hna an nuam nan ti cio maw kan dawt kan Lairam caah nan lunghmun seh. Kan i lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Ha, siseh. Lawmnak tampi kan nei. Atu cu biaruahnak sela caan tlawmte biaruahnak kan van hmang ta lai i biaruah ding neimi paoh nih biaruah khawh a si. Ka hin Ronald Charles zong kha biahal duhmi na nu ahcun hal khawh a si. Biak biak zong biahal nan duhmi cun hal khawh a si. Khakha caan tawi biaruahnak kan van nei ta hna lai an pahnih in bia kan van ruah ta hna lai cu khawh cun herh ning in kan caan kan peh te hna lai. Zing hmuh operation caah nan kut samh ding in kan in nawl cuahmah hna. Zing hmuh operation kan mah tluk tein nan theih dih ko. Zeitluk in dah a herh, zeitluk in dah a biapit timi kha kan theih dih ko caah khan hohmanh si khawh chung in hnek um lo tein kanmah le kan lung ummi cio tein thawh khawh i zuam ko hna usih. Kan thawhmi hi kan ram caah si kan miphun caah si ko ti kha thei bu tein i hne siam ko hna usih law kha si selaw nan min van au kai lak lo caah khan a neimi paoh nih keimah van ti law kan dihlak tein caan kha kan neih dih ko lai caah khan hal duhmi paoh nih biahalnak caan biaruahnak caan van si ta selaw. Hei, an um rua lo. Keimah nih va note ding law. Pu Van le Pu Mawi hi a hnu deuh ah an van i chiah rua. Keimah tu nih ka va note lai i ya si biaruahnak ka van ot hlan te ah khan ka hin khat te law. Kua le kha tunai na van relmi khin ka hmu rua lo ka ti le van zoh ṭhan te tuah law. John John Chin zakhat le Cung Thang zakhat le Sui Thang sawmnga kha khi a langh ning kha a lutmi lang a lang kho lo le kan bank kan van phun kha a si ruang khon ma sing hnga zei dah mah kha pathum kha vang ka zoh piak chih ve te tuah law. Cun hika ah pakhat van thomi Zachawn Lian family dollar 200 cungah kan lawm tuk te kha biaruahnak hlan te ah khan update ka van tuah hmasa ta i biak tu kha ka van hal rih la lo ting ngai van chim ko i sa chal kha Vei bia tlawm te lawng na van kan ruah i biahalnak phun in van awt ta ko ning law tuzan hi kan mipi sinah tlawmte vei sa chal bia ka van hal hlan ah ka khat ni te van chim ta duak ka duhmi cu zinghmuh operation a biapi tuk rualrual in hika lei ah kan cawlcanghnak a biapi tuk vemi thil pakhat kha ai paih cuahmah lio si hi hi le cu chungah cun kan dir i biaruah herhmi te kha kan van ruah pah ve ko lai caah khan kap hnih khan ngaihpiak zia rak kan thiam cio u law timi zong kha mipi na sinah kan nawl hna le van chim ta dawk ka van duhmi si. Eh, sachal kha tu nizan tini i Khaka i ning Khrihfabu i na chimmi bia kha tu hi vei vawlei pumpi a cul rua ka ti ke lebang nih cun tu hi kha chungah khan a ngaimi cu bantuk pastor cung i kan lawmh cu tiah a timi kha mi tampi keimah ka ruahnak cun 90 ah 95% cun sila ka zum 99% hmanh si men la ka zum keimah ka zumnak cun mu hi bantuk a dikmi bia a chim ngammi vei pasal ṭha le Pathian rianṭuan hi pei ti kan Chinram nih kan herh cu tiah a timi mi tampi an si. Cu lakah cun hi bantuk bia hna a chim vemi hi cu tiah a rak timi zong kha an um ve ko. Le hi zawn ah hin bia na chim ciami kha a kal dih cang ko i hmanh pheh awk zong um lo va lak awk zong kha a ummi zong kha ka ruat lo vai ah na chimmi kha thil hmaan thil dik thil sining tete kha na chim tiah keimah ka hmuh ning zong cun si keimah pumpak in kai lawm tuk na cungah ti kha chim hmasa ka duh fawn. Hi bantuk thil hmaan thil dik kha ralṭha tein kan chim kan phuan tikah khan hmailei kar kan hlannak caah khan aho kan ca cio ah khan nunzia cawnnak zong si i hmailei ah dinfelnak zongah kan hmannak ca zongah khin a si tiah ka ruah le ka hmuh ning si. Le hi zawn ah hin nangmah cungah lawmhnak bia a chimtu mi tampi an um rawlrawl in ai lawm lomi zong kha an rak um ve i kha bia na chim ciami cungah khan zeitindah nangmah nih hika vaurawng tlangaunak in comment pek pah in kha bia na chim ciami zong kha a herh na tinak zong kha van kan nolh piak chih ko law a zawn te kha request pah phun zong in biahal pah phun zong khan ka van duh ta mi si. Ai lawm bia kha si rih seh. Thawng na van kan la kai lawm. Ni zong pu siam he kan i chawn bia kan rual le ral do lio ah hin cun a buai thlak mi hi tam tuk le thinhar par ah cun arsa chum zong kan nu zia cawsa na chum lo ti a fawi te le a zei si paoh zong ah khan a kal mi cu a buai mi cu um ko lai. Sihmanhsehlaw tu ah hin ka tlawmte fianter ka van duhmi cu kei hi Khrihfabu pastor ka si. CBCUSA Vice President ka si nain full time ka si lo. Khrihfabu nih an cheuhra cheukhat eimi ka si. Meeting kan kai kan hung tlung. Ka Khrihfabu i khua kip i ai telmi khua chairman khua secretary ka Khrihfabu bu hlei sarih hrawng inn hlei sarih hrawng an um. Ti duhmi cu tingkhat cio an thawh le tingkhat hei tuah ning ting hlei sarih hrawng a thawh bakmi an si. Siapa tutan bi nan kalmi hi na fianhnak ding caah Khrihfa upa nih kan request tiah chairman he secretary an ka chim. Nan kai ve ko na chim ko ka ti le a nangmah chim ko. Biatawi chim hi nangmah na thiam an ka ti le kha kha ka Khrihfabu ah ka chim. Ka chimmi kha lengah a likmi kha si le a cheukhat nih cun ah vice president nih a chim awk si lo. CBC ah cun amah cu thawngthan an fial an ti kha. CBCUSA men thawng ka thanh lo. CBCUSA nih lahkhah pek rian ṭuanmi ka si lo. Keimah pumpak tein ka Khrihfabu ka ṭuanmi si. Ka Khrihfabu cu ka paw ka cawmtu an si le hell ah va kal an ti hmanh ah kal ding ka si cu thawk te vei ah capo ngei chim bia. Cucaah ka Khrihfabu kha ka phungchimmi kha dongh tiang ngai u law nan fiang la. Kha ai palh hi ai tuah kho lo hi ai palh ka ti minung ka ti dak si lo ai ta kho lo cu nan lungdong hlah u. Nazareth khua ah zei thil ṭha dah a chuah bal tiah Nathanael nih a halmi bantukin CBC USA in zei thil ṭha dah a chuah dang tiah online an zai lio ah maw nan lungdong lai ci kaw thawh ko rih u si ti kha kei ka chim duhmi a si. Le kha kha kei chim duhmi cu ka chimmi kong ah khan ka palh lap kha man ka hmu lo. Le CBC USA rianṭuannak na palh an ka ti si le okay Kei cu zeitik ma pal a cohlang ngammi ka si. A ka timi paoh ra u. Ya ka pal ka ti ahcun pal kha ka ṭih lo. Ngaihthiam zong ka ṭih lo. Soisel zong ka ṭih lo. A duh ve atu zong ah hin a ka paammi zong an um ko. A poi lo. Kha miphun do lio ah kha kha poi mi ka chia lo. Sinain ka pal ti ai ruat lo. Kan palhnak tu cu kan Khrihfabu nih kanmah sin i kan chimmi kha live in leak a chuakmi tu tu kha kan palh ve. Kha te kha te pakhat te thawng van chimmi te kha a van chim duhmi si. Le keimah nih live pakhat kai thlahmi um lo. Khrihfabu ah hong cuangmi kha khi a vai thlah sualmi si cang. Hi hi ka phisin mi hi a ṭih ruangah si cu kai nan ti la ka ṭih lo. Thil thei dingah ka chimmi si. Ah, Sia Ronald Vice President nih na ṭih tuk nan ka ti zongah ese ka ṭih debam lo dum ra ko. Sinain ka bia ka chimmi kha hram thong dong tiang ngai u. Pumpak ka talo, minung cungah ka chim lo. Sihmanhsehlaw a ngaitu hi kan i dang lengmang. Ka bia chimmi ruangah a thin a hang um si ahcun ngaihthiam kan hal hna. Ngaihthiam zong ngam tuk, na palh nan ka ti ngam tuk. Sihmanhsehlaw ka chimmi bia hi BT meeting i biakhiahnak vialte an pastor pakhat aiawh in ka chimmi si. Ka Khrihfabu ka kal le CBCUSA Vice President aiawh in ka thanh phung a si lo. An ka cawm lo CBCUSA nih a ka cawmtu hi ka Khrihfabu an si. An senior pastor pakhat bantukin ka thanhmi a si. Kha caah khan pakhatnak ah kha ka thanhnak kong te kha te van chim ka duhmi si. Le hi kong ah phurun dingmi ka nei lo. Hi kong ah ka palhnak zong kai thei lo. Hi kong ah khi ka hrokhrolnak zong kai thei lo. Atu nan chim bantukin biading kan chim, biatak kan chim. A chimnak hmunhma kan i palh kho men, a si lo an kan ti kho men kha tu cu minung ruahnak ai dang tuk le te vom ko seh lo cucaah ka Khrihfabu kong ah van chim kha kha van chim ka duhmi si. Kha thawng kan thanhmi kha a lik sualmi kan lik sualmi zongah Khrihfabu ca ka chimmi si ko bu zongah kan likmi chungah an lik sualmi chungah biafak bianuam lo biahniar a neimi pumpak ah kan ti sualmi hna a va um sual ahcun ngaihthiam zong kan hal cia hna. Tuanvo na la ngam lai maw nan ka ti ka lak ngam la a duhmi paoh hong hna seh ka lak ngam viar lai sinain ka bia kha van ngai te ko u ka hi pu Van zong pu Thawng zong pu Elek zong rak ngai te u law na pal hika hi kawi chal na pal na bia hi ai pal nan ti si ahcun e se in okay ka ngaithiam kan ti ko hna lai timi kha van chim ka duh. Cucaah cun ka Khrihfabu tu cu lahkhah an ka pek i meeting an ka thlah i ka kal i ka ngeih i ka chimhmi hna ka si caah ka Khrihfabu ka chimhmi hna palhnak zeihmanh ka nei lo. Hi ruangah eh na palh i na chim ning si lo timi ka chim hna hlah seh. Ka Khrihfabu nih cheuhra cheukhat a ka pemi an si. A lengmi thlaknak nawl an nei lo. Ka platform ka pulpit ka chimmi kong ah a leng ah ai thlakmi a ngammi um si ahcun ka sawn hna seh. Kan i ti viar la timi te ka van chim ka duh. Cun tutan thil a cangmi hi ka chim duhmi cu atu ka chimmi CBCUSA Vice President aiawh in ka chim lo. Carson Chin Baptist Church Senior Pastor pakhat, CBCUSA ah member simi pakhat in bia ka chimmi a si. Cucaah Vice President ka si ruangah hin ka holh lo tuk le member pakhat sawh si ding lo ka holh dingmi hi a tam tuk. Ka um ko seh. Cu atu tiang kan tonmi thil vialte hi i thuh ding a um lo, ti dingmi a um lo, thuh dingmi a um lo. Pastor zong kan si, ramca ral domi kan si, kan palh ahcun kan palh ti kha a ngam bakmi kan cu ka si. Atu CBCUSA zong ka bia kan van theih ko la kha. Online ah kan pam mi an tam tuk. Ka member pawl tu hi online in mi pam sual hna lo ti ka thlauh pengmi hna si. Lakha ca khan khi hi tluk ram ral doh lio caan ah kanmah le kanmah vai dohnak cha in a palhmi kan palh kan ti ve lai, a ṭhawngmi nih hong nan kan ti ve lai, kan kal ko lai kha kha a poimi zeihmanh a ummi kha si lo. Cucaah naitan ka chimmi vialte kha a platform cu local Khrihfabu a si. Sinain ka chimmi bia ah khan lih ka chimmi a um lo, a hlei ka chapmi a um lo, hrokhrawl ka chimmi a um lo. Nan duh le va ṭhapi pa pu le khal u BT biakhiahnak lawng te ka chimmi si. A poi deuhmi tu cu a keimah hna vice president ka va si tikah vice president pa nih a ṭhuat rawh hi tikah online in ong ṭhuat tikah khat cun a lar deuh ve. Kha kha cu biachim kan va thiam lo le hmunhma kan va kawl khawh lo ti zong an timi kha a si kho men sinain local Khrihfabu ka chimmi si tu naitan ka chimmi kong ah phisin ding mi zeihmanh ka um lo. Ka bia tu ka capo tu kha a fah sual si le sorry si ka ti nain lih ka chim lo, biatak te ka chimmi kha si le cu kong he pehtlai in ka chimmi ruangah ah phisin hau ding keimah nih um lo tiah ka ruah. Ka chimmi vialte kha CBCUSA BT nih bia a khiahmi pin kha ka chimmi um rua lo tiah ka ruah le Van Ṭha Bik pa nih na ngeih ah khan a hleihluat ka chimmi si ahcun ah kawi cha ka hin a hleihluat van ka ti ko nain ka ngeih ṭhan lengmang voi li tiang ka ngeih le a hleihluat ka chimmi cu um bak lo nain capo i ka hei saihmi ka hawipa Saya Bawi Lian kha ka uarnak pakhat te ka van chim ta hna la tutan ah a hram thok ah khan pastor mi hrokhrawl pa te nan ka ti la tiah vaurawng ah ka rak au ti kei cu ka ngai lo. Sinain tutan a chuakmi kong ah hin kan ti kho lomi cu an duh tawng ka ti hna seh, ka cohlan la, kan palh kan sual a si lo kan palhmi cu ti la ka uar tuk. Reverend Bawi Lian hi nan sawi ngai ko la na tem pumpak ahcun ka upat ngaingai, a palhnak cung a ṭuanvo la ngammi si tiah keimah pumpak nih ka ruah. Lava ruang ah Sunday zan ah nan kawl a to rua la ka ti la to lo. Cucaah cun khi pastor te kan palhnak a tampi ko asinain online tete khan khi pumpak bantukin pamh hei ti bantuk, thangchiat ti bantuk khi cu thangchiat hi a poi lo, pamh le lungfak tuk in biachim tu kha cu mipi zong kan ralrin piak u. Cun u thong na khal kan Khrihfabu ka chimmi kong ah mi pumpak ka timi si lo, ka bia vialte kong ah phisin kai tim lo. Cu kong ah na palh, ka bia ka chimmi vialte chungin na lih tiah a ka timi nan um si ahcun hong ka chal u. Sanain hi na chimnak hi vice president pakhat bantukin na chim awk si lo tiah an ka ti si ahcun aw sorry ti cu ka ti hna hnga nain an ka leak piak ve cu ka member pawl nih, ka member ti ka a zohmi nih ka member va kawl kha va sik kha va hmu hmanh hna ning law a pam tuk cu ka va chuah hna zong ah hi a lengmi bia ruang hi ka member vai sik ka ṭha lo. Keimah tu nih hmailei ah kha bantuk um lo nak hnga ding ca ka rian sale ka chimmi kong ah phisin ding zeihmanh ka nei lo. BT biakhiahmi te kha ka chimmi te si ti te kha ka van chim lo thawng let kho dek ma? A ṭha tuk, ṭha tuk. Vaya thil um tining kha fiang tein na van kan ruah kan lawm tuk. Khrihfabu i na chimnak kongkau zong kha fiang tein na van kan ruah le na lawm tuk si. Mah vial kha van si rih si law ko hoi le zong caan van la ve rih hna si law tampi kai lawm. Keimah se aw update ka van tuah pah ta lai. Pu Kan Min Tinam Zinghmuh operation ca dollar 100 cun Tluang Zapum Tluang Bawk Kheng Zinghmuh operation ca dollar 100 kha zapei bengnak he van lawm ta hna usih, kan i lawm tuk. Sisehlaw Thali zahan ah na chimmi kha tuzan ah kan zohmi zong nih an ngaih viar lai tiah ka zumh. Ta ṭhumi zong nih kan ngaih viar. I i chir awk khi ka hmu lo. Cun Khrihfabu na Khrihfabu cungah na chimmi a lik mi zong hi kan miphun caah san a tlai lai tiah ka zumh i a lik hi thil ṭha ah ka chiah ko. Hi hnu zongah i ralrin awk um lem lo. Zeicahtiah cun thil dik thil hmaan kanmah hmuhnak lawng si lo i kan miphun caah hihi cu a ṭha ko timi cu fianghlang tein kan chim ngam awk le kan chim peng ding ah khan kei cu ka pommi si. Cun comment tete ah zapi nih uh, zahan zan bantuk nan si lo nan dai ko tiah nan ti pah. Mihi kong kan i ruahnak hi zan thum si cang. A voikhatnak ah hika hin kan sinah ṭhumi Pu Alex sinin kan i ruah hna. Zahan ah Reverend Za Thawng Cin sinin kan i ruah. Tampi in chim. Pastor Charlie zong nih a chim. Reverend Za Thawng Cin zong nih a chim. Kanmah rual nih le nanmah rual nih cun khatiang kha cu kan i fiang viar lai tiah kan zumh. Bia van i hal ding le bia van i ruah taktak ding ah hin CDF Supporting Committee CBC USA committee ning in an ṭhut te tik tu ah khin biafiang kan i ruah te hna la. Atutan cu anmah pahnih a ṭhumi zong kha zahan he tuzan he khan CDF committee chung i ai tel ngaingai i a chung taktak kha an si lo. A leng a huappi in a tlaitu hna tu he an si caah biaruah awk ngaingai le bia hliahphuah awk ngaingai kha annih ca zongah an harh ve lai. Cu ruangah cun biahal awk kha a um tuk lo ti kha hong kan theihthiam piak u law anmah committee he kan i ruah tik tu ahcun chiatnak chuak seh ti kha duhnak le pumpak i mualphohnak tu kha si loin thaizing ah kan miphun zeitindah kar kan hlan la hi kan dothlennak kan ṭawlhan GP hi zeitindah kan tei khawh la timi hmuitinh le hmuichon pah in a dikmi lam kan zulh khawhnak le kan mipi nih a dikmi a hmaanmi lam kan hoih khawhnak ding tu uh, positive a si dingmi biaruahnak tu khan bia kan ruah te lai timi tu kha hong kan theihthiam piak te law ti kha ka van chim duhmi si. Siseh law kai lawm e. Eh, Pu ka van chim kho ta ma? Oh, chim kho. Eh, ka van pe ta la tu pawan na bia cha kan te. Tu ral do lio ah hin pumpak in khi caan tampi cu khi thu awk le thu lo awk timi zong an um nain Laimi vialte nih Khrihfabu kan si zongah CNF kan si zongah Chinland Club siseh CDF zongah mipi nih theih a herhmi thil kha official an theih awk awk bak a si. Cucaah cun theih ngamh dingmi thil kha ngamh te chim ding a si. Cu i kan chim lo si ahcun kan uang ruang a fak ding thil a tam tuk. Kha cang ke Khrihfabu ka chimnak a si. Mipi a ka chim ter hna seh ka chimmi kha CBCUSA va chim u ti hna ka chim thiam ko la nain an ka fial lo ka Khrihfabu ka va chimmi si le mipi caah kan ram damnak ding caah chim awk a herhmi cu chim bak ding a si cun pastor te nan palh nan hrokhrawl CNF nan palh ti a ngap minum si ahcun an theih cun chim bak ding si ka ti. CNF he zong kan i tong, CBCUSA EO in CDF he zong kan i tong. Bia an chimmi ka ngaih tikah kai lunghmuih tuk. Lunglawm tein bia an chim. Zeihmanh thuhmi an nei lo. Bia na ruah ah hi cu avei ah kanmah te lawng bia kan i ruah te la an hei ti le kan hei dai ko. Khakha a hmaanmi si tiah ka ti. Cucaah cun issue kan neihmi hi phisinnak cabuai a phak hlan ah online ah a herh lomi thil ah personal ah a kai lengmang tikah hin kan ral dohnak hi a fum dohnak si. Cucaah khi hi pawl vialte zong ah hin van chim ka duhmi cu vaurawng an si zong aho kan si zong ah chim awk a simi chim ko u. Nan palh sual si le kan palh te ko u a poi lo cu nan har lai ka zum lo. Pastor nih kan chim la le kan palh ti si kan palh te ko la. Tu ah hin meithal caw tangka thawh kan timi hna he hi nu kum li ram luatnak ah cun evangelist pawl nih nan palh an kan ti caan um te la. E kan palh kan ngaithiam ko ka ti te ko hna la poi bak lo. Hi bantuk ram ral doh lio caan ah palh ngam bak ke ka tuan ka Khrihfabu zong kan tuan. CDF ca zong atu ah thong song nga le kan pek. Hakha CDF ca Thantlang CDF ca kan pek viar ko. Nan palh nan ka ti sila palh ka ngam bak sanain mipi nih theih a haumi atu na van chim information kha theih bak a herh. Theih a herhmi kha theihter loin theih a herh lomi kha a thli in a kal ahcun a poi. Ya capo pakhat te no nan um har pah le live zohmi zong ka hawipa Reverend Chan Thawng Lian Lian Do Dal nih a ka timi cu na Khrihfabu member vialte sinак ah thawng na thanh tikah hi bia hi phan viar seh ti na duh maw ka ti cu duh ka ti. Na duh sian thawng pa thanh hlah ti. Nan nu bu pawl kha thli tein va chim hna law an chim viar ko. Atu ah ka chim duhmi cu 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 a thli te kan chim hna. Lairam ca hin CNF ca CDF ca tho bak hlah ti a thli tein kan chim hna le vai khat tu ka va chim viar law a thli tein tho viar ding va si seh ti kha nan um har tuk le ka van in chim hna. Cucaah a herhmi cu kan thanh lai, a herh lomi cu kan fim ve lai timi te kha Pu Van na bia te kha van chim ka duhmi si kai lawm. Seh, kan i lawm tuk. Ah, Pu Mawi te van peh sau ding na nei lam. Ka van pe ka van pe colh ve lai oh. Hi si tuzan ah ka hin na rak ṭhu kho i a ṭha a lawm um. I atu bia he pehtlai in khan minung hi kan hmuh ning hi aa khat cio lo caah khan mu kan ruah ning kan hmuh ning aa khat cio lo caah khan i hihi a ṭha bik a dik bik ti kha mipi chung zongah khan kan ruahnak kha a dang ciomi kha si caah khan zahan zan zongah nangmah i na chimmi bia kongah keimah zong nih kei cu hi hi a chim ding si lo tiah khan ka timi kha a si. Keimah ka hmuh ning kha si ve i kanmah chung zongah hin kan hmuh ning hi aa khat cio lo. Tu Vaurawng team zongah hin atu CBC USA kong he pehtlai hin ke zei kan tungtat kan tuah ning le kan hmuh ning hi aa khat cio lo ngai i zei bantuk dah a si awk si ti bantuk, zei bantuk dah a si awk si ti kha kan bia hi kan i ruah tawn le kha kha a si awk si ko. Minung kan pum aa dang bantuk in kan ruahnak, kan khurkhuruahnak kha aa dang cio caah khan asinain kha aa dan ruangah khan kan i doh le kan i huat ding kha a si hlei lo le a ṭha bik rianṭuan khawhnak hmunhma kha kan hawl i kan i bawm ding tu kha si. Si zahan zan ah Facebook live ah khan na hon lar taktak i nangmah in na ti na chain khan nai i Chinlung artist pawl i view 2 million an ngah mi tluk deng in khan zoh kha tong taktak kha le capo batak lam kan kan van chim lengmang mi kha si. Mipi nih an rak theih duh takmi bia cu a si bak i atu kan hon tin a caan kap khat ah thil tha tampi a chuahpi ti kha hmuh khawh si. Cucun keimah lei kap zongah khati Facebook i live i a ken kip lo i a langh tikah nangmah pumpak live thlah a va si lo hmanh ah pumhnak in in direct in live nan thlah mi si rua ti bantuk phun zong khan ka ruah ve mi si. Na bia in ka theih tikah khan live aa thlah ka ti mi kha si. Ka kha i ngaih cak lo ding kha ka van chim ta duh, rak theihthiam nan rak nan theihthiam ngai ko lai ti khan ka ruah i si. Khati bantuk i a va link sual mi kha va si zong ah khan a va zei bantuk dirhmun a va si zong ah khan mi minung kha kan ruah ning aa khat cio lo caah zalong tein an rak tuah khawh cio ko i palh zong kha va phawt ding kha si lai lo. Khrihfabu member chung zong ah khan a duh si ahcun tlang a rak zarh khawhmi kha si ko i amah nawl kha si ko le kha ti bantuk a rak cohlang khawhmi kan um lai, cohlang kho lomi zong kha kan um lai. Kha zawn tu kha cu khati khan hei kal ko usih law a ṭha ruatmi nih a ṭha, ṭha ruat lomi nih ṭha lo ti kha pahnih kha cu a um phung si ko ti kha a pakhatnak ah van chim ta ka duh i a pahnihnak ah biahal ding in ka ka duhmi cu nai ah atu zong cu CDF Supporting Committee kha reform tuah ding ti bantuk kha nan ceihkhanmi a si i hi kan i hal lawlaw BT nih nan ceihmi meeting sungphetchet kha van in hal lawlaw ko ning law zei bantuk in dah CDF Supporting Committee hi hmailei ah CBC USA nih kan kalpi lai timi meeting agenda chungah a chuak i nan ceihmi taktak sungphetchet nan tuahmi pawl khate kha hawi hlan ah na van kan chimh khawh ahcun ka van in hal ta duh ko. Cu hnu tu ahcun a herh ning kan van peh ṭhan lai. Siseh, Bawi kai lawm. Atu na van chimmi kha ni zan le ti ni Sunday zan Sunday kan i pum le tuan ah kit le zinglei ka thawh cu ka phone he khat lu atu na chimmi kha Vice President nih a ṭhuat ti kha vai ah van ṭhabik pa pu lek zong na van theih ko la kha ka hei zo la ka ni ka hei chuak pah asinain vai ah live live keimah live thlahmi ah na ruah timi nizan na van chimmi kha keimah live kai thlahmi cu si lo khi Khrihfabu phung chimmi si le live kan va thlahmi kha a hlan kan Khrihfabu live kan thlahmi a chuak tuk bal lo. Kei hi belar zong ka si lo, minthang zong ka si lo, ka phungchim zong he nan uar tuk la lo le ka hin Genevieve le biak biak le bang cu biak biak ka chim lio voi khat a um a YouTube zong nan ka zoh bal hlei la lo nain a kha kong te i a va chuahmi tu kha cu va um cang ko seh. Ka member an si lo ti kha ka hngalh sanan ka um ko seh le keimah ka member ka thatmi hna si timi te kha van chim ka duhmi si le hi ruangah Pu Siam zong nih live in na ai thlah na timi kha nang na caah cun live in na zohmi zong si kho men nain. Pu Siam kha kan el duhmi si zong keimah nih pumpak nih lai kan ka thlahmi si lo timi te kha pakhat ah van fianter ka duh. Cun BT biakhiahnak cu tu zong khan van share lengmang ko, van ṭha pa theih ko lai. A te sei cu ka chim kho lai lo. Cun ka chim tikah hin CBC USA Vice President ka si caah CBC USA spokesperson ka si lo. Sinain CBC USA local member Carson Chin Baptist Church an member i pastor BT Palai member pakhat in bia ka chimmi a si. An kan thlah piak. CDF CF Supporting Committee hi reform i tuah se ti a si i BD timi CBCUA hlonak ah hin Board of Management timi BM a um, Board of Trustee timi BT a um, cu tangah Board of Director timi a um, cu tangah EO timi a um. Le BM hi cu kum li ah voikhat lawng tu kan tuah cang la. A tlangpin BT hi a ngan bikmi si cu BT nih cun BD ah hihi reform va tuah u audit pawl zong hi BD ah khan aa vai tuah u law ṭha tein tling tein rak kan pio ti ka si. An hrokhrawl maw, tangka an fir maw, an lih maw timi kong ah BT nih sungphet a tuahmi si lo. Mipi nih an hmuh dingmi ah tlamtling tein cazin dawh tein le fiang cikcek tein a um nakhnga ti an timi ka si. La audit tuahtu ka si bal lo le kha kha cu ka thei lo sinain kha kan tuahmi si caah vei kha atu na van chim ding si cu reform va tuah timi kha BD nih a tuah ko lai. BD nih hitin siseh an ti ning khan ṭha tein kan kal ko lai ti kha BT kei ka fian ning a si. Le ka chimmi kha keimah ka fian ning ka dirhmun te a si. BT biakhiahnak zong si. Hi kong ah lih ka chimmi zong um lo, a hlei ka chimmi zong lo. Cucaah cun Pu Siam na van ka chimmi te kha BD nih reform a tuah lai, zeitik dah BD kan kawh lai timi cu kan president le vei nih kan general secretary nih a tuan a tuah usih, tlai a tuah usih, hi tikah tuah usih timi te khan lunglawm te kan tuah ko lai ti ka van chim ka duh. Cun van peh ṭhan ka duhmi cu atu ah hin CBCUSA chunglei ah hin an i si an i el an i ti timi kha rak zum bak hlah u. Pumpak cu si lek phung si ko cu. Keimah hmazan ka i zinglei panga rong ka ka lei le ka dang ai se lengmang ko cu. Cucaah kan i el kan i sikmi hi chiatnak ah si lo, ṭhatnak ca kan i el kan i sikmi si. Miphunpi ca CBCUSA hi ralṭha tein kan dir ko. Chim a herhmi kan chim ko la timi te kha van chim ka duh. Tampi ka lawm. Ka van i lawm, ka van chap ta rih lai cu te ahcun. Asia cu atu si committee thar reform cu tuah u law a tuah hin na tin a chan cun hetchet tiah cun duh zong duh lo zong ah mipi nih cun chim ceih cu van si. Pehtlai in rian van ṭuantu ca zong an thil fawi lo ngai si cang. Van i hot ding rian mithar ca le bang cun rian thar van i ot ding rian van i khinh ding reform van tuah hmanh hi cheukhat caah cun nang kan ṭuan piak ti van van ti ah hin thi ngamh dingmi zong kan um len lai tiah ka ruah i cu tluk cu atu hi a hlan bantuk si ti lai lo. A hlan ka cu aho cio paoh kha nan rak huam pah cio dih kho. Asinain atu hnu tu hin cun a huam lomi zong nan tam kho men ti kha ka ruat pah i cu dirhmun in cun reform cu nan van tuah ding cu a herh ngaingai ti kha ho paoh nih ruahmi ka si caah nan meeting sung phiatchiat te kha si caah khan reform cu van tuah reng ulaw te hi lungtho tein kan tuan rih ko hna lai. Aho paoh hi kan thim hna seh law lungtho tein kan tuan ko lai ri in hi si a herh tuk cu te timi ruahnak maw a tam deuh lai maw a ke ka tuan khuai lo timi dah a um deuh lai. Cucun nangmah pumpak hrimhrim hi atu bantuk rian ah hin in khinh hna seh law hruaitu bik zong va si ko seh, chungtuan zong va si ko seh, kan hruai ko tiah in ti hna seh law zei dirhmun ah dah nangmah hi na dir ve hnga? Lungtho tein a ti tluk i khing a rit cangmi rian hi lungtho tein naa ot ngam lai maw ti kha van in hal ta ka duh ko. Atu i na ka hal lai lawm ka siam. Biak biak tu dai van chimmi kha kan far la pawl hmanh i nunnak pek i ralram an kal lio i nan nih kan nih i hi rian ṭuan u tiah kan ṭuan ngam la lo ti kha cu a ruat hrim ka ruat lo. Hi ti ka ti tak a rian kha ka duh ka ti nak si lo. Cun CBC BD zong ah siseh ti pu elak zong ai tel ko. Miphun caah cun thangchiat a ngammi lawng te an si. Thangchiat ka ti tikah an hrokhrol lak ti dak si lo mu. An ṭuan ngam viar ko la. Cun reform tuah tik zong ah hin aho nih aho nih va ṭuan timi nakin organization rian kan ṭuan tikah principle nei tein policy tein kan ṭuan si ahcun a zeihmanh a harmi um lo. Cu ning cun a ṭuan a duhmi vialte an si ko. Cu hlan ṭuanmi zong hi li le hrokhrawl in le tangka an fir tinak he kan hmuhmi um lo. Khi thil a fian lo ca kan fiantermi hna kha si ko. Sihmanhsehlaw hi pin le kong ah hin atu ka chim lengmang hi CDF Supporting Committee Group Committee hi pastor zong nih hruai kan hau lo. Khi leimen zong an ṭuan kho tukmi kha si ko. Sihmanhsehlaw pastor nih ṭuan seh leimen nih ṭuan seh ti kha va thimnak cha in a mi zei paoh nih ṭuan khawh dingmi khi a si. A biapi mi pakhat te lawng um. Ram dawtnak a neimi, midang cungah thleidannak a nei lomi minung nih cun an ṭuan khawh viar ko la. Khakha kei ka zum ka pom ding a si. Le tu ah hin keimah pumpak ka ruah ning hna cu tu hi khe bia tete kha tam le a vai ah va ṭuan van ka ti lai midang ṭuan ko va ti hna asinain miphun rian ah cun a herh ti si ah kan cun cucu a vai ah a ṭuan dingmi lawng te CBCUSA kan sa ko. Aho hmanh ei el dingmi an um lo. A ra laimi kong a ṭihnung dingmi thil tampi a um lai, thangchiatnak a um lai, mualphonak a um lai. Cu thangchiatnak le mualphonak ruangah a ṭih dingmi hi an um bal la lo tiah ka ruah. Miphun an dawt viar, tulio cu kan dawt viar timi si. Sihmanhsehlaw atu nan chim cha in va a leng hrawng hrang i Facebook le dangdang hrawng hrang i comment tuk in cun le Viber maw pumpak text message hrawng hrang kuat hrawng hrang in cun a laumi bantuk cu kan si lo. Vai a ngam tuk in kan ṭuan ko la le a chela cu an in kah lai, an in thah lai, an in ṭhuat lai ti bantuk um zongah he pu ka hel ko. Ram le miphun caah cun a kal ngam lo dingmi kan um lo. Keimah zong kal u rak ka ti u law CDF kong ah ka timi si lo maw? A herhnak ah thangchiat le harsat le thil vialte miphun ca le luatnak ca si ahcun kan nau le biak biak te hmanh meithal an i tlaih i vei ah thlakhat thlahnih chung thiden hmanh thlan awk nei lo an phak lio caan ah kan ni pawl pastor nih zia kan kal ngam lai lo zia kan tuan ngam lai lo thangchiat vialte kan in ngam lai an duh chung in kan tawng hna seh kei ca lei te ka let hna la lo zalak ai san viar la le ṭio te va ka va thlet viar la ka ai hrim ka te la ka lawm. Si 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 kha ka lawm. Ka lawm. Nung deuh hna kan i hal ṭhan te lai. Ah, si kan i lawm. Tha tuk, tha tuk. Siseh, ah, biak biak lei ah van i mer ta usih law, si biak biak kha keimah nih van thok ta ta ning law. Ah, tu lio hi kan harsat lio te a si ve, camp lei zong nan harsat lio te a si. I kan hnu deuh i kan tonmi vialte le Thantlang ah kan tonmi vialte zong cu ah, a lang theih cun zapi theih i kan theihmi cio cu kan hei theih i ah, atu i ah, nan dirhmun nan dirhmun ka ti tikah a thukpi le a herh lomi khi si loin ah, i generally tein ah, nan ṭhut dir ning nan inn nan lo ai rawk mi tete hna le cucun nan ṭhut dirnak tete hna ah, atu hi ah, siamremh khawh pah hna a um maw? Cucun ah, nanmah pumpak zong ah, zung nan zung tete hna zong ṭha tein ah, cu hlan bantuk tein nan kai kho in rian nan ṭuan kho maw? Siloah tlik le zam bu he khur luh pah chuah pah he nan si tikah ah, nan thilri tete kong ah siseh ah, zeitluk in nan har tu lio te nan chanbau tukmi hna a um maw timi te kha nanmah zung lei rianṭuannak kong te khi tlawmpal te fiang deuh na van kan chim kho hnga maw tiah ah, request tuah ka van in duh ta. Si lunglawmhnak tampi ka nei. Uh, voi hnihnak biachimnak caan ṭha ka hmuh ca zongah kai lawm tuk. Le um, bom a tlak hnu in siseh atu lio kan dirhmun hi van chim ko ahcun bom a tlak in atu hi punghman kan si ko. Kan i dang hlei lo. Zung zong punghman ten kan kai. Kan kai kho ko. Atu ka chim bantuk cun vanlawng nih cun a kan rat hnawh tuk le a van rat caan te ah khan a kan naih tuk cang van ti cun a rat zong cu tam tuk cang le kan lung cu khong tuk cang cu a kan kah zong ah a kan kheng manh bal la lo kan tli manh ko la ti phun ruahnak he kan nei cang e kan lung he khong ngai ngai cang e zung zong he kan kai ko vanlawng a ra cu kai in ti pakhat a ra ti hrawng hrang hna khin cun kan zei hmanh khi a poi ti lo lai lei bet chim van chim ahcun kan hrik te da zong a thak lo pali panga hrawng a van kai van ti balte ah khin cun camp pakhat a kah ding si ah khan cun vanlawng cu pali panga pi tal kai lo ah khan cun sa kho ve lo cu mu CNA CNF an umnak camp pi van kah ve ding ah khan cun khati pali panga pi vanlawng a van kai van ti balte ah khin a himnak hmun ah khan kan van um ta kan chuak le kan mah ning kel ten khan kan um ṭhiamṭhiam ko. Tete khan se cun kan inn lo a rawk mi zong um, kan remh siam dih ko. Kan remh siam dih cucun uh, kan remh siam khawh zat cu kan remh siam dih cang cun zung kan kainak zong ah khan punghman te si ko a harnak a buainak ti khi cu a um lem lo. Punghman khi kan si dih ko ti kha van in leh ka duh a tlamtling la dek maw? Kai lawm. Tha tuk, tha tuk. Uh, a lang hin uh, mah lung le theih hin a lung le theimi tampi ramleng ah hin kan um. I uh, mah nih ton ve lo hrat le a hmun i ṭhut dir ve lo hrat cu uh, mang i van manh awk zongah a thiam lomi tampi kan um tikah uh, hika hin ram a um hmun i ummi tete nih nan dirhmun tete nan kan chimhmi hi kan mitthlam ah kan suai i uh, kan van ruah tikah khan uh, zei kan ti la naihniam deuh khin nan pawng um ṭhu dir deuh mi hna khi kan lo ve tawn. I cucaah cu atu bantuk i bia kan i ruahnak tete hna le thawngpang kan i thenhmi le a bikin kan ralkap kan nu pawl kan nu ralkap pawl hna nih bia nan kan ruah caan ko ah hin kan i lunghmuih khun nan kan mitthlam khin nan cuang khun tawn le si zinghmuh operation zong cu zeican kan kal la kan hngal lo i tu ah kan mipi zong thazaang chuahmi han chuah peng ko zaanghlei a cawimi cu cawi peng si ko nihin ni tiang Sihmanhsehlaw a buak tlak in kan thazaang a ṭum maw a kai timi tu cu pumpak cio kan nunnak si lai i pumpak cio kan kan ruah ning si lai i kan van ṭum deuh chel cu a um hrimhrim. Kan van kai deuh chel zong hi a um hrimhrim ve. Cucaah cun keimah pumpak ka ruah ning ah cun kan ṭum thai hrimhrim lai lo. Kan ralkap hna hmai ah hi tluk ṭhawng in nan kal cuahmah ko mi le nan dir cuahmah ko mi ahcun mipi hi cikhat te kan thazaang a zormi a lawh hmanh ah hin thahrim kan chuah ṭhan lai i ka thazaang kan tlunter ṭhan lai i kan ṭhawng ṭhan ko la timi hi zumhnak hi ka nei zungzal. Keimah zong ka lungdong bal lo um hmun in si khawh chung in caah cun nan nih zong nan lungdong hlah u law Pathian nih a kan tinhpiakmi a um hrimhrim ko. A caan rauh hlan ah kan phan hrimhrim ko lai. Tikcu le caan Pathian khuakhan, Pathian relmi ni thla le minung kan relmi thla i khat lo ruang tu ah khan a si ko ti khi kei cu ka hmuh peng vi si ve. E cucaah cun atu camp hrawnghrang le cucun hrawnghrang ah vanlawng a ra lengmang i kan Thlantlang cung zongah van bom zong thak pah lengmang ti kan theih tik khan kan lungre a thei. Cucun zinghmuh operation ah kan lungthin ai ṭhial i lungre thei em em atu hi kan um cuahmah lio chun he zan he a si tikah ramchung ramlem kan lungre thei ko. Cucaah cun atu i Mizoram nanmah in nan camp khat lei ral hrawnghrang Mizoram lei hrawnghrang ah hin zei kan ti la ralkap hna dangdang ah cun vai Assam Army pawl hi an chap ngai hna ti kan theih le khakha nan umnak pawng hrawnghrang ah hin teh an muisam ai thleng maw ai dang el maw nanmah nan hmuh ning ah zeidah lawh hnga India cozah khuakhan ning zong kan thei thlu lo le nanmah nan mit hmuh nan nan zei kan ti la ah khin a um el maw ti kha van in hal ka duh. Mizoram lei India ralkap cawlcangh ning kong kha cu hlan nakin bom tlak hnu le tu kar lawk hrawng kan boruak ruangah hin an cawlcangh ai dang deuh maw nangmah na hmuh ning silo nan pawngkam nan hmuh ning ti kha van hal awk ṭha dek maw ka thei lo. Si kei hi camp chung in hin leng hi tlukin ka chuak tuk lo. Ya ti si cun atu hi ka keimah kha phaisa tlaitu ka si bantukin khan inn te hin ka hngah zeitik thla hi paw ca phaisa an hong lak la timi kha ka hngak deuh a tam u hi ka hngak le inn in a leng hi ka chuak tuk lo i Assam Rifle pawl hi ka hmu bal hna lo. Camp pawng ah hin bom hi ka kan camp an rak thlak ka hrawng ah khan cun nikhat maw ni hnih hrawng hrang khi cu kan hmuh hna an ti. Ka pin hnu kha cu an hi ka lei hi cu an rak zuang lo kan pawng kam ah nan um lem lo. Na keimah zong leng ka va chuak lo pah zong ra zong khan ra lo tin ka hmu ko. Oh. Phaisa tlai na si le cazin ṭha tein tlaitu na si. Na kong tampi kan rak theih kan i lawm. I phaisa tlaih hi zeitluk in tlah har si hi tu lio kan dothlennak hi pehtlai in phaisa lut chuak tawnghtham le tlaih hi zeitluk in tlah har bawmtu hna na nei maw? Zeitindah nan tawnghtham ning a si chim awk a ṭha mual tel na van kan ruah kho hnga maw? Si, phaisa tlaih cu a har ning hi cu chimpit bak si. Ya ti se cu a hleice in a phoih si phaisa tlaih hi a har tuk khuaruahhar si. Ya ti se cun nan theih cio ko la, a hleice vau rong zong nan theih tuk la. Ya ti se cun phaisa tlaih cu kanmah ca khin zei ka ti la ṭih a nung cemmi si. Tahchunhnak ah khan kan phaisa tlaihmi kha tungya pakhat zero pakhat te hna kan hrelh sual si ah khan cun khi kan cham khawhnak ding hmun khi um ti lo ni phun kha si. Ziatin mi mipi tampi nih khan nan thazaang nan van chuah i phaisa kha tampi nan van kuat. A herhnak cu a tam tuk ve le nan kan kuat rual rual hin a chuak hi a tam taktak ve khi si. Le a har tuk la caan ah cun hla he kai sak tawn. Ve lo zei a buai thlak tuk tawn i zei ka ti ti se cun a chokeng tu lawng kan si he ti kha hla he kai sak tawn. Ka lungre van theih tuk caan tawn ah hin le phaisa tlaih ah hin bawmtu an um. Atu finance secretary cu vei lo se Pu Thla Hei kha se kan GS nih khan a kan tlaih i kei kha assistant kha se. Cucun treasurer kan nei Sang Nul Thang kan ti le Sang ti a kan auh. Cucu a ka bawmtu a um. Cucun Aizawl le khin finance officer pakhat kan nei i Lalnunpui kan ti i Mapui tiah kan auh. Amah kha Aizawl lei ah a kan tlaih piaktu si. Tikhan si la bawmtu an um. Pathian nih bawmtu ṭha zong a kan pek. Cucun phaisa tlaihnak kong cu kan theih bantukin phaisa kong ah cun mualphonak zong siseh cucun i chuahsualnak timi zong hi a tam cemmi si tikin khan zapi zong nih thla kan campiak u. Hi phaisa hi mipi nih nan nan thlanti he rian nan ṭuanmi phaisa si tikah khan a lo tlaunak hnga lo ṭha tein cazin zong hi kan piah khawhnak hnga fimthiamnak Pathian nih a kan pek nakhnga thlacam zong hong kan bawm u timi kha van chim ka duh. Le cun phaisa kong ah van ti ahcun mipi nih nan van thawhmi phaisa hi atu keimah ka tlaih chungah hin nan phaisa hi kan kut a phanmi bak kanmah nan van kan chawnh i kan kut i a phanmi bak a si a khan cun a tlawt tlaumi hi pakhat hmanh a um lo fangkhat zong hi a tlawt tlau la lo ya ti se cun zei ka ti la kan i ralring tuk ve zei ti se cun a hlan a hlan lio khan phaisa cutin an ei e cutin cazin a hman lo e ti bantuk kha a tam tuk tikah khan kan i ralring khun a hleice in kan i ralring khun. Cu cun phaisa nan kuat tik a si zong ah khan tahchunhnak ah tu Vaurong ah si ahcun Vaurong ah Chinland Club ti bantuk Chinland Club si lo si le amah CDF lei si bantuk ti bantuk i phaisa nan kuat mi kong kha cu a dang va si. Asinain kanmah khati kuat cu a buai thlak nanmah bak kan in kuat ko hna la nanmah sin bak kan van pek la ti zong ah khan nan phaisa he ṭha tein a herhnak bak ah kan rak hman ko a tlawt tlaumi pakhat hmanh a um lo timi te kha van in theihter hna ka duh. Kan si khawh cung in zingzan din lo bakin rian kan ṭuan. Hika zawn cu dothlennak a tuahmi kan si bantukin zungkai caan hi kan hei ti zing zing nazi pakua hin zan lei pathum tiang ti bantuk zung cu kan kai. Asinain kan nih finance department rianṭuanmi pawl hi 24 hour bak si. A caan ah cun zan hnu hna ke operation kal hau kha operation budget chuah hau ti bantuk bak kha zan hna kan van rat si le 24 hour ke ready te bak khin kan um peng. Cucun kan neihmi kan phaisa kha pakhat khat ruangah a tlawt tlau sual la ti kan phang. Kan au ka ṭha nih hin a ka ti tawn cu nang hin na bek pi he zei na vah peng a ka ti le pu ka kalnak poh pe phaisa nan ka hal cu tiah capo lam in khin ka ti. Ka chim duhnak cu kam phaisa kha a tam u cu kha punghman ah hiti hin kan kal tawn hiti hin punghman a kal timi nakin a yipo hi a tam tuk. Kan nih dothlennak a tuahmi kan si tikah khan a yipo ti kha a tam tuk. Kha ruangah khan ralring tein hin tihin zeitik poah ah ready te bakin hin kan hngah peng i kan phaisa tlut lo nak ding hi ṭha tein kan i zuam i khati khan rian kan ṭuan. Atu rian ka ṭuan ti hawi pawl zong hi an fel an ṭha tuk. Keimah nak ka nau le deuh tete khan si rian hi an i zuam taktak. Atu Aizawl ummi kan nau siseh hika a ka bawmtu a sang siseh lungrual tein rian kan ṭuan kan i nuam ngai ko le thlacamnak tu kan kan bawm u. Phaisa mipi nih thlanti he rian nan ṭuanmi mitkuh vuai loin rian nan ṭuanmi phaisa he nan thawhnak hmun te ah a kaltertu kan si. Nan cazin ning cazin ning tein ṭha tein rian a ṭuan khotu kan phaisa tlut tlau lo tein a hmangtu le hi kan ral teinak ding ca hi phaisa kan tuaktonak vialte hin fimnak kan ngah chinchin i khati kan rian kan ṭuan khawhnak ding ca khan thlacam rak kan bawm hram u timi kha van in sawm hna ka duh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm tuk. Si. Update tuah ding kan nei maw? Keimah pakhat te keimah update ka van nei i Vancouver i ummi Pu Phun Kam sinin dollar 200 zinghu operation ca van thawh van pei veng si. Kan nih Canada hi pakhat hnih tete kan van i khawm lengmang i a rak thomi nan cungah khan ka van i lawm tuk ti kha a van chap ka duh. I pakhat te van pe ka duhmi cu comment ka rel ah hin tu tu zan hi saya Charlie le keimah aa simi phun ah man kan ruah hnga ka ka thei lo le comment tete rel a nuam ngai si. Zapi lakah cun hi bantuk hi um phung si mu. Minung aho hmanh kan tlamtling lo i nan rak kan timi zong kha a ruah zia ka thiam ngai ko. I aho cio paoh zong kha i ti tu lio ah cun vai ah rianṭuantu taktak le bong hi cu kan i phomh hna ning hi kan i ti hna ning hi meeting na le bong ah cun biatak tein dawh kan i tawng lengmang hna cu i hi ti sawsawh cu atu lio kan dothlennak ah hin cun nan i biatak cio kan i biatak cio i pumpak pakhat cio rian nan ṭuannak ah i a biapi mi tu cu kanmah le kanmah kan i tinak lawng in donghter loin miphun dothlennak tu ah lungtak te i a ṭuanmi a pemi kan si tu kha a herhmi tu kha a biapi deuhmi rian tu kha a si i kapkhat le kapkhat kan ruah ning aa dang kan hmuh ning aa dang kan theih ning aa dang kan ṭuanmi aa dang cio i kha bantuk a si tikah khan aho cio paoh kha kan i hmuh piak thiam khawh lo ah khan cun minung phung ah khan hei ruat ko hna usih law amah balte tu cu kan dothlennak tu ah khan zeitluk i kan i soisel hna zong ah khan ahohmanh daithlang lo te tu in kan dothlennak ah khan rian kha ṭuan cio ko hna usih ti kha ka van in sawm duhmi hna kha si. Hi hi ban democracy dawh kan khel cu tu hi mipi nan mah duh ning cio nan chim kho ko nan rel kho ko asinain ṭhatnak a chuahpi lo ah khan cun mah tu kha nan mah tu kha nan sung zeicah cun caan tlawmpal te kan neihmi chung i kan tuahmi le kan chimmi hi ṭhathnemnak a neih lo ahcun kanmah kha tampi kan sung ti kha hopoh nih kan i theih ding kha biapi ngaingai hi tluk caan sunglawi ah kan neihmi ah hin cucaah cun zei paoh kha lungthiang tein nangmah na thinlung ummi te khan na chim kho ko na rel kho ko ti kha openly ten mah te kha van chim ta duhmi si ka lawm. Pu Eric pakhat ka va comment kho ta ba? Tawi tein siseh, biak biak chimmi kong ah siseh, midang kong zong ah siseh, kan ral dohnak ding ah hin keimah pumpak ruahnak ah mipi vialte minung zei bantuk an si zong ah ngakchia bantuk cah kan duhmi hna le keimah ka zumhmi cu biachian comment la biachian kan ti la biaṭhalo kan ti la ṭih hna seh kan ti la poimi um lo sinain Dr. Hre Kio nih rak kan ti tawnmi the truth will prevail timi biatak a chimmi le biatak cu a donghnak ah a lang te dingmi si caah biatak tu hi chim u sih biading tu hi aupi u si law a donghnak ah cun teinak lamhruan a biapi bik ko a kil hrawng hrang hrawng hrang cu buai tuk hlah ti te kha ka philh sual la tiah biak biak ca kha ka van chimmi ka si midang ca si loin. Tha ko tha ko kha update le khan van kir si law biakku biakku nih update van tuah ta nei dawh si a miak tuk ai. Ka ngei. Dr. Boy um lo pa cun keimah update ka nei le nuam kho tu. Ka zawn hin Joseph C Rung Mung sinin dollar 100 cun Ral Lian Bawi sinin dollar 100 dollar 200 ka sinah rak lut ṭhan le tuzing ah zapi te rak lut mi dollar 400 bak si ve le kai lawm kho tuk zapei bek thang pin rak lawm hna usih law tuzing i comment a buai mi vialte kha nan ngaihchiah chawva rak sawm chalu zing hmu present cha timi zong kha ka van in request nol hna. Update update ka van pi ta vila o buale pon deuh kha Vaya nizan zong khan check an van kan kuat lemang oh vaya kan tulio kan bank hi bank thar bantuk ban lo le cheukhat ca hin ai chol lemang eh zei ruang dak si hnga tu hi ai chol lengmang le kha zawn te kha mipi nih nan rak kan theithiam nak dingah nan van zel nan kuat tikah khan nan kuat khawh lo a si si ahcun vei in check in van tial khawh si ko la mu hmanthlak te kha nan van kan kuat la le Chin Relief Fund ti te khan pay to order ah khan nan van tial la i an hnu lei te kha min nan van kan thut piak chih khawh te kha te khan kan rak tawlrel khawh ko lai timi te kha cun a tlamtling lomi zeiti tuah awk a ṭha lomi phun um si cun phone zong khan van kan chawn u law kan a bawmchan hna lai i kan kal kal kho ko lai ti te zong kha ka van chim ta duh le hika hin nizan khan an van i zuam lengmang natein an van tun kho hlei lo le tunai te khan check in an van kuat cuahmah lio si update ka van tuah piak ko hna lai an van kuat cuahmah lio si i Reverend Edna Sung Hnem ti si rua pu van van si maw ka van auh ning kha hman maw? Hman Reverend Edna Sung Hnem. Oh si mani khan zakhat cun Sui Thang Salen 50 Reverend Sung Hnem kha vai si Siang Khan si ni kha kut kut beng piak tan hau si na lawm tuk lawm tuk te kha an van keimah le van lut mi si bawi le kai lawm. Yo. Kai lawm. Si, atu hi bank pakhat ah khan phone number kha a dangdang i luh zong kha hna hnok kan ti kan phone dih caah khan tlawmpal te a confuse caan a um pah i a hram thok si caah si rua update tuah khawh lengmang kan i zuam lai i ṭha deuh tein van kal khawh kan i zuam lengmang la kan theithiam law hi hi kan thawngthang tuan deuh i ka rak thenh ciami thawngthang dollar 50 kha request na tuah i maka kha send in rak ka thlen piak ṭhan law zaangfah tein request na tuah mi cu keimah nih van in kuat ding tu khi a hong si i maka kha van ka zoh piak ṭhan law request si loin send tu kha rak ka hmeh piak ṭhan law tiah nawl ka van in duh. Cucun Sui Thawng dollar zakhat ka timi kha Pu Nawl Bik Lulpilung khuami nih a van thawhmi a si ti kha van remh ta ka duh. Cucun a ka chawnmi text message a ka kuami ka van in kuat ko nain a lut rua lo timi kha kan van ka van zoh ṭhan la le a dang hi cu ka van thenh dih ko rua tiah ka ruah le nan min ka chim rih lomi kha pakhat pahnih nan tang rih i kha kha ka van zoh ṭhan la le zeimaw caan ahcun mah hi a traffic pah ve tawn rua le kha tikah khan zeimaw caan ahcun tlai deuh hna hong lut tawn. Cucaah cun maka kan theithiam law a luh paoh ahcun kan van thenh ko la cazin kha ṭha kan tial ko la ti kha nawl ka van in duh hna. Khat le khat le aho paoh nih biakku chimmi siseh pa thawng chimmi siseh kan pathum chimmi chungah nan min ai tel lo sual a si ahcun a luh rih lo bia maw siloah lampi a um bia maw pakhat khat a si theo lai i kan van zoh than la ti kha nawl kan duh hna. Cucun hika hin Pu Awng Awng Ruan khuami dollar 100 cu zong cu a van rawn than. Le kha kan i lawm tuk. Thotu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Kan zapi tein kut veng kho kan kut kan veng hna lai. A sunglawi tuk i kan ṭangrual lai. Tete khan kan kal hna lai i a dongh tiang kan ral pi kan tei tiang cu doh ral a doh ding cu kan si cu aw. Cucaah cun ralkap training hi kei training ka kai bal lo i lan siau hmanh a huam thathu ngaimi ka si le training kai hi cu kai har tak la tiah ka ruah. I training kai mi nih an kan chimh tawn mi cu trainer nih hin a herh ahcun a hrem bak in a hrem hna an ti. Herh ahcun fung zong an tuk hna. A herh ahcun a hro hna. A herh ahcun tenglak hna a lamh hna ti si. Cucu an i sik le an i vuak ah kan ruah tawn hna. Natein an i sik le an i vuak kha rak si lo. An i hro tawnmi kha, an i cer tawnmi kha ral teinak ding ca training an rak kai kha a si i an dohmi ral lian teinak ding caah hriam an laknak, thazaang an laknak tu kha rak si. Cucaah cun nihin ni ah dothlennak kan timi ah hin an phunphun kan tong. Kan tong chin lengmang rih la. Atu hi kan hramthok lawng si ka ti hi cu. I sik te hna hi atu hi kan thiam rih lo le si. Hmaithla thlanolh lei ah cun sik hna hi kan thiam chin lengmang la. Kan i si chin lengmang fawn la. Sik belte kan thiam chin lengmang la tiah ka ruah. Cucaah khakha ral nganpi kan teinak ding caah kan hriam bak a si. Mu. Culo cun direct piin Hado te kan tan tala sik thiam kan ti cu a ngah lo cu te. Culo ma. Sorry. I sik dan hi kan thiam tik paoh ahcun ral kan tei dengmang cang ti kha kan van theih la. Mu Bawi Jesuh nih ka rat lai ahcun vawlei ah thil khuaruahhar tlung la ti phun khan Chin miphun nih pakhat le pakhat i sik, i cawnpiak, i hro kan van thiam tik i chungkhar sik i kan i sik, unau sik i kan i sik i ral teinak ding caah thazaang kan lak ṭi ahcun ral kan teinak ding a nai tuk cang ti kha kan theih hna lai. A nai te cang. Nihin ni ah ai simi kan lawhmi hi pakhat le pakhat ai hmu thiam lomi kan lawhmi hi a si awk te si. Sihmanhsehlaw kan ral hi zeitik hmanh ah kan philh bal lo. Kan i tinhmi kan philh bal lo. Pu Mawi nih tunai van chim bantuk khan kanmah vaurawng team pawl hi an i forh peng rua le pakhat le pakhat hi an i nuam ngang rua ti nan kan ruah la. Silo zeimaw caan ah cun kan unau rual pawl ti ceilak ceilak nan theih lo hin kan i si tawn. Zeitluk kan i sik zongah kan tuahmi ai khat peng zungzal. Ka vaurawng kan ṭhu le kan tlang aumi ai khat zungzal, kan ṭanṭinak ai khat zungzal, kan dohmi ai khat zungzal ṭhiamṭhiam. Cucu minung kan sining si. Nu le va zong kan i sik caan tampi sihmanhsehlaw i ṭhen lakin sik tu kha kan hrialmi a si. Nan kan nihin ni kan ton cuahmah mi zong ah hin luan lakin zei thil paoh khi kalpi hna hlah usih. Thazaang fimnak cucun i hlum deuhnak hinak ṭhawng in hmunkhat ah kan ṭanṭi khawhnak tu ah hmang thiam hna usih law cucu kan ral tenak hin a biapi bik ko ti hi atu lio i kan message hi a si awk si rua tiah ka ruah. Cucaah cun pumpak in siseh, a bu in siseh, fak tukin a herh lo tiangin luan lakin i ti kha si loin aw hihi ral kan doh ruangah a cangmi si caah hi thil hin ral teinak ding caah thazaang kan lak ṭhan a hau. Hi nak in kan i funtom deuh a hau timi tu hi a kan cawnpiakmi si zungzal seh ti hi kan lungthin a ruat hna usih ti ka duh. Le Herh tukmi nan neih ahcun caan ka van on ta lai i van i tenh ta u law a um lem lo si cun donghnak khika hin biak biak sin in siseh ah hin Ronald sin in siseh donghnak biachimnak te ka van in pek te hna lai. Cucun donghnak lei kan kal te hna la. A kal lakah keimah kanmah team lei in herh tukmi nan neih ahcun van chim ta u law. Keimah seh aw. Tuzan atu kan dongh lei kan phan cang. Kan khua lei in biakbiak CNF nih na kan telpi bia ṭha ṭha na kan ruah thil sining dik na tuahmi na kan ruah kan i lawm tuk. Zapi nih theih awk tlak taktak a si. Aho zong kan hna ngam cio an hna ngam cio lai. Cun Charlie zong a sining tein thil na kan ruah. Amah belte sporting committee aiawh ngaingai in a kaimi na si lo caah biahal ding tu kan in hal lomi a tampi ve. I caan ṭha a um te lai a hnu deuh ah. Cun kan dih lei a si cang caah kan target pi cu Min Aung Hlaing a thapet hau le Min Aung Hlaing thuk bak kha si. Cucaah kei cu nihin ni tiangah Supporting Committee CBC USA nih 12 million tlam a tlin lo zongah hriam a tlin lo zongah ziah nihin kan dirhmun ah Chinmi kan nau ṭung lo. Ziah kan ralhrangpi an ral le atu kan kham ṭhup ko hna teh. Ziah kan tei hna lai lo. Kan tei ko hna lai. Kan lung a dongh awk a pelte hmanh si lo. Ha 12 million manpi cu zapi nih kan i ruahchan cio. Sihmanhsehlaw cu kan i ruahchanmi cu a pelh te ko a si. Atu a tangmi kan sining nihin i kan dirhmun tein ziah kan doh khawh ko ṭung hna. Zeidah kan phan awk um? Amah bel hinak in kan cahnak ding kha kan thazaang chuahtu kha a biapi. Zapi ah tangka hi cutin khatin a si le lung a dong tiah nan ti nan mawh lo. Chikkhat caah cun makha vial kha a poi tuk ti tiang lawng khan ti hna usih. Kan lungṭhul hlah usih. Kan thazaang chuahnak ah hmang usih. Ziah kan tei lai lo, ziah kan kham khawh ko ṭung ti kha kei ka hmuh ning si i nihin i kan target pi kan dihlak in CBC USA he nangmah he keimah he kan dihlak i kan target pi kan doh cuahmah mi cu ai khat. Cucaah cun kan lungdongh awk a si lo. Kan tei hlan lo. Kan thawh lai, kan ṭuan lai, kan au lai. Pu Alex nih a chim bantukin kanmah Vaurawng team zong meeting kan tuah caan ah kan i ṭhua, hetchet kan i cum kan i beng ko. Sihmanhsehlaw hika tlang kan hong chuah tikah kan lamhmi ai khat, kan kapau ai khat, kan hmur cang ai khat dih. Cu bantuk cu chungkhar bantuk kan si awk si. Zeihmanh nan lungnau hlah seh, kan thinlung ṭhum hlah usih. Kan ṭang ṭhan lai, kan ṭuan ṭhan lai, kan tei hlan lo ti kha a donghnak ah cute cu ka sia herh ka van chim ta mu Pu Alex kai lawm e. Na lawm. Sia cun Ronald seh donghnak tuzaan kan program caah donghnak biacah na kan duhmi um ahcun caan tawite hmang ding in ka van in sawm ṭhan. Seh kai lawm Pu Alex le Varok a hruaitu vialte cungah kan i lawm. Nihin ni tiang ka chim bantukin Khrihfabu zong si lomi, cun community zong si lomi miphun ral doh lio le har lio caan ah nihin ni ah a million a million i fundraise kho mi cu US zong han an um tuk la lo ka ti kha vei ah nan tuahmi chung vialte nan tuahmi cungah ramkip in a ummi ai telmi nan cungah kan i lawm ti kha vaurawng nan cungah chim kan duh. Atu i kan ram ral dohnak hi tu lawng a si lo. Tuan dingmi thil a tam tuk ra rih lai. Hmailei ah kan tei hnu ah rebuilding a ra rih lai. Khawh cun generation thar ca thil tampi ra rih lai hi zong ah hin vaurawng kan nu kan pa kan u le nih rak kan telpi dih ko u. Nan tuahmi cungah miphunpi a tlangpi kan i lawm ko ti kha nan cungah pakhatnak van chim ka duh. Cun a pahnihnak ka chim bantukin atu ka chim lengmang mi kha si ko. Tu Khrihfabu nih ka chim i nan van theihmi kha a lik kan ti Khrihfabu nih kan thlahmi kha si le hi kong ah hin fiang tein kan chim ko hna. Aho paoh ka chim hna zeihmanh thuh dingmi ka nei lo. Cun pheh dingmi zong ka nei lo. Cun ralchiat dingmi zong ka nei lo. Ka chimmi kong ah biadik lo ka chimmi zeihmanh a um lo. A hmaanmi te ka chim hi kong ah na dik lo, na tuah ding hmaan lo a ka ti ngam mi na um si ahcun BT record te ṭha tein kan i piah ko la ti zong ka van chim ka duh. Hi ka chim duhnak cu zeidang si lo mipi nan theihmi kong ah khan ka van fianter duhnak si ti kha a pahnihnak ah khan van chim ka duh. Cun tunai Pu Van chim bantukin turam ra kan doh lio ah hin vei ah i enteinak pakhat le pakhat i ruahchannak pakhat le pakhat vei ah i el dohnak tampi a um ko lai sihmanhsehlaw Jesuh Khrih lungput miphunpi lungput cu Jesuh Khrih hi Farasi nih an doh an ti peng le vei ah Bawipa Pathian nih Pathian nih vailam kai cung a zat hlan ti ahcun ai thuh caan zong um ve ko a hrial caan hna hi um ve ko nain a caan a phan ti ahcun vailam ah kai ve bak a celh na lo buin cucaah caan tampi cu a herhnak zawn ahcun hi rampi kan dohnak ding ahcun vei ah kan zapi tein kan i tinhmi a tlinnak hnga ding caah cun zei paoh hi ngamh hna u sih hrial a herh caan ah hrial hna u sih ṭhum a herh caan ah i ṭhum u sih palh a herh caan ah palh ti u sih sihmanhsehlaw kan i tinhmi phaknak ding caah cun aho hmanh ṭih lo tein kal hna u sih ti kha van chim ka duhmi a si le N.T. Wright timi pa nih a chimmi cu Bible New Testament theologian pa a si. Jesuh Khrih nih vailam a kai lan ah a dohmi hi Rom cozah hrawkhrolnak, eihmuarnak, nihsawhnak, midang cungah miphun dang cungah khi zei kan ti lai duh paoh in nawl va neihnak te hna a dohmi si. Cucaah vailam cung a kaimi nih hin miphun dang i raldohnak nehsawhnak vialte a dohmi si tiah kan cawnpiak. Cu ve bantukin nihin ni ah Min Aung Hlaing hi tluk a kan tuahmi Khrihfabu nih kan dohmi hi Jesuh Khrih nih a rak kalpimi hrimhrim a si. Thisen luannak ding ca Khrihfabu kan i tal hau lo, thisen luannak ding Khrihfabu kan i tal hau lo nan ti si ahcun zia cuti a si ah Jesuh Khrih ka vailam a kai ah a thisen a chuah ne. Cu a thisen nih cun pei a kan tlanh cu, cu a thisen nih cun pei luatnak a pek hna cu, cu a thisen nih pei sal vialte an luat cu, nuhmei vialte an luat cu, misual vialte thil ṭha tuahnak caah lam an kalpi cu caah thisen put in kan Bawipa nih kan fial bantukin Khrihfabu zumtu vialte hi ral donak ah hin i tel ko u sih. Vei ah thazaang chuah ko u sih. Kan lung awṭawm hlah seh. Lunghrinnak nei hlah u sih. Cucaah kan ralkap a simi CNF, CDF kan sining vialte in doh ko hna u sih. Hi zawn te ah biaelnak um lengmang. CDF, CNF an hua rua ding ti an hua lo. CNF le Chinland Club le an hua Chinland Club le CBCUSA an hua rua kan hua lo. Chinland Club le CDF pawl an hua rua an hua lo. Keimah theihnak ding ah tampi upa kan i tong. Hi lio caan ah ne tu a um, hmunhma tu a um. Reverend Zam Mang Mual Chin Laimi kan pa nih a ca a ṭialmi ka uar tuk. CNF cu suttung pillar bantuk an si i CDF cu phul timi supporter dohtu tung an si caah cu tung pahnih lo um lo cun inn ai sa kho lo. Cu tung pahnih tu cun inn kha tlamtling tein ai sak caah khan kan zapi tein CNF he CDF he kan kal ṭi hna lai. CNF a herh deuh ti caan ah kan zuang lai. CDF a herh deuh ti caan ah kan zuang ko hna lai. Cucaah zeizong vialte hmunkhat te kal ko hna usih. Pumpak an kan timi, an kan pamhmi, an ka vei ah an kan soiselmi, an kan timi cu i in usih. A in kho pohpoh hi miphun dawtu kan si. A in kho pohpoh le kha kong ruat loin teinak lei ah kar hlangmi pohpoh hi hmai ah miphun a chuahpi tu ding kan si timi te kha man chim ka duh. Biak biak le CNF kan ralkap vialte, CDF kan ralkap vialte upatnak an in pek hna. Cucaah cun miphun pakhat pahnih nih minung pakhat pahnih nih thangchiatnak le tlamtlinnak an ṭialmi kong rak buai hlah u. A tlangpi cun kan in dirpi hna, nan ṭuannak kan i upat hna, kan i lawm tuk timi te kha a donghnak van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Siseh, biak biak nangmah caan si law, donghnak tuzan ah biafun na duhmi caan tawi hmang dingin toidornak he ka van in sawm ṭhan. Si, nanmah lei cu zan zong a tlai pah cang lai i tiang tiang thazaang a kan petu a kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh le atu tan ah hin zei thla si ti si ahcun kan au lengmang mi he lo kalmi lo a thlomi miphun kan si bantukin lawm kan in ruai hna lawm kan in ruai hna rak kan chuah hnawh u kan dihlak tein kan ṭuan hna la zinghmuh operation ah lawm ṭuanṭi dingin lawm kan in ruai hna. Cu lawm kan in ruaihmi hna cu kan in cham khawh te ding hna cu teinak kan hmuh tik ni ah khan hmunkhat te ah lungtho thanuam tein cu theipar cu kan zunṭi te hna la timi tu kha van chim kan ka duh ko. Cucun hika zawn zinghmuh operation ca hin ramleng lawng si loin ram chungah kan in neihmi hna neihchiah chawva in kan mirum vialte hna nan nih zong thu sawsawh ve ti hlah u. Ram le miphun ca hin rak dir ve u law nan neihchiah chawva rak tho ve u kan lawm roihnak ah hin van i thawh ve hram u timi kha ramchung a ummi kan phaisa neimi kan kan neih neihchiah chawva tam deuh mi kan unau hna zong rak i thawh ve u ti kha van in sawm hna ka duh. Cucun hi ka zawn kum kum hnih deng a si cangmi kan dothlennak ah hin ramchung ummi ramleng a ummi kan unau hna nan thlen ti he nan mitkuh vuai lo he rianṭuan in nan rak thawhmi chawva cungah lunglawmhnak tampi kan nei, lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi nan i pekchanhnak he kan ram le kan miphun tuanbia nih hin zeitik hmanh ah a philh lai lo. Na min hi zeitik hmanh ah a tlau la lo. Kan biak Pathian nih lei thluachuah van thluachuah in, in khuhvurh hna seh. Hi na na thawh burmi vialte hi kan ram nih luatnak a hmuhnak si hram seh ti le kan biak kan Pathian nih sunparnak a hmuhnak ah cang hram seh timi kha van chim ka duh. Le phaisa na thawh tikah khan a tukum hi cu kei cu ka tlamtling deuh lo i hmai kum ah ka pek te la tiah na ti sual la hmai kum ah khin kan ca hrang ah han a herh ti lo kho men. Atu caan te hi kan herh caan a si. Atu caan hi lawm kan in roih hna caan si. Cucaah cun rak i thawh hrimhrim u. Kan lo hma ah hin rak kan dirpi ve hrimhrim u. Hi kan raldohnak lo hma pi ah hin rak kan telpi ve hrimhrim u timi kha van in sawm hna ka duh. Hmai kum na ti sual, hmai thla lei, the next ah na ti lengmang a si ahcun kan ca hrangah khin a herh ti lo zong a si sual kho men. Cuahcun a caan a um lio te ah hin i pe hna u sih timi kha van in sawm hna ka duh. Le hika zawn hmun ah nanmah nan nan rianṭuannak nan retheihnak nan pekchanhnak thawngin hika hin tlamtling tein khua kan sa kho raltuknak zongah meithal cu kan chim lengmang bantukin a zat cu kan i za ruam rih lo. Cucaah cun zaanghlei cawi chin ko hna usih. Meithal lawng neih lawng kha a za lo, kan kahnak ding kuan kha voikhat raltuk ah hin kuan tampi kan hau. Cucaah cun a hleice in atu kan operation ca hrimhrim zong ah hin phaisa he a hlei tein zaanghlei van cawi hram ko u timi te kha van in sawm hna ka duh. Le atu tan ah hin lawm kan ruaih hna hin keimah nih chuncaw kan rin hna la ti nakin nanmah chuncaw cio kha van i fun u ti bantukin lawm kan ruai ko hna hi nan dihlak tein kan kan i thawh i kan dihlak tein kan ṭuanṭi a si ahcun kan tei lonak ding lam a um lo, kan tei hrimhrim la. Cucaah cun a tar bik in ngakchia bik tiang kan dihlak dothlennak ah i tel ding le kan Chin rampi kan lak khawh ṭhannak ding le kan Chin ram nih luatnak a hmuh khawhnak ding le hi kan fale kan naule vialte hna uknak ṭhalo tangah khuan sak ve nak hnga lo ca ding caah khan kan dihlak tein ṭuanṭi ṭangṭi hna u sih ti sawm buin ka bia ka donghter. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk. Si, Lai holh hi kan rak rum taktak. Uh, uh, kan nih kei theih kei kan nih kan rak hman ning cun chomroih kan rak ti. Tuzan ah biabiak nih uh, phundang tein van chim lai dawh taktak. I kan a sullam cu kan fiang dih lai ti ruahnak ka nei. Ram a fiang lomi tu kha cu lo thlo bal lomi nan si la tinak cu Genevieve na thei maw maw cu? Chomroih cu na thei maw Genevieve kan van hal ta la. Hello, Pulex. Ah, a thei la ka zum bak le biak biak kute na thei maw? Thei e, u biak hi kan khua si hi. Van chim, Genevieve kha van chim. Lom roi ma, lo i kali nom roi khi si kau. Khi i thathun bantuk khi si kau. Ah. Lai phung ah ai dawh taktak mi kan neih mi a si. Tuzan ah a theimi nan tam deuh ko lai bu ah thei lomi nan um kho men. Cucaah cun lawm roih, chom roih kan timi cu Laimi cu lo kan thlawh tikah ka lo kha thlawh a zat hmasa si ahcun ka lo kha nan hong ka thlawh pi lai i nan lo thlawh a zat ve tikah khan nan lo thlawh ah kai thawh ve te lai. Khakha lawmroih kan timi cu si, chomroih kan timi cu si. Cucaah cun tuzan ah biabiak nih holh zong a van kan chimh pah. Kan, kan hman set ti lomi holh zong a van kan chimh pah i lunglawmhnak tampi kan nei. Cucun ai dawh tukmi si. A bia hman zong ai dawh. Biakbiak na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Siselaw arfi kan van rel hlan deuh bak ah Ronald kha 30 second caan hman ding te kha ka van in hal than ta. Siseh. Pu le ka van i lawm. Tunai biafang na chimmi kha Thantlang ah ka ṭhang nain lawm roih kha ka theih bal bak lomi si le lawm roih ngaihchiat roih ti phun hna ka muat hin ka ruat le ka i lawm tuk ti kha biafang thar van chim ka duh. Donghnak chim ka duhmi cu tulio online ah atu nan chiah cu khai ti um cu ca kei cu hihi ka chimmi hi CNF zong ah CDF ralkap si zongah CDF supporting cu ka chimmi a si. Hi pinah kan miphun i fund kan kawl tikah CDF nih CNF chiatnak chim in fund an kawl si ahcun a ngah lai lo. Chinland Club zong nih CDF chiatnak chim peng in fund a kawl ahcun a ngah lai lo. Cucaah an market le fund an kawlnak ai khatmi kan si. Cucaah lungrual kan duh si ahcun local CDF supporter group, a pengtlang group, Thantlang group, Hakha group, CNF Chinland Club group vialte nih bia kan chim tikah online in fund kan kawl tikah midang ṭhatlonak chim si loin kan biapitnak tu kha chim in fund kawl hi ka biacah kan duh hna le kei ka bia hna cu nan va ngei le ngei lo cu poi lo sinain cucu kan kalnak a ṭha bik mi ngandamnak a si ko la ti kha chim ka duh. Cucaah midang thangchiat in midang liang cungin a dir i khua zohmi si loin kanmah tein kan duhnak zawn te chim i zuam hna usih. CNF thangchiat hlah usih. CDF thangchiat hlah usih. Pumpak thangchiatnak fan kawl hlah usih. Lungrual tein a herhnak zong kha chim khawh i zuam usih ti te kha tunai chim ka philh le kulek na van ka pek kha kei cu kai dirpi mi si i dirpi cio ti te kha van chim ka duh mi si kai lawm. Kan i lawm. Si cun biakku kan van sawm lai. Tuzan ah arfi a kan pemi nan dihlak cungah kan i lawm cia. Biakku nih a van thenh lai i a biakku a van thenh dih khawh in Genevieve nih herhmi biachimnak, biacahnak a kan nei ve lai. Cun donghnak a kan siam piak te lai. Biakku nangmah caan. Hello. Nizan kha arfi bor kha kan rel man lo le. Nizan kha tluk buai lio ah khan atom nan nan vun kan cheh ve le. Tuzing atom in nan van kan cheh ṭhan rua la tiah kan bawl in na tin dang kan chep ti lo le. Zei si pua kan i lawm tuk le. A pakhatnak ah Sawmong Zokhua sinin thong 12,500 na cungah lawmnak tampi kan nei. Cun Tun Han sinin thong 9,300, Ngun Lian sinin thong 650, Van She Lungcawipi thong 6, Nicholas 2,350, Salai Johnny Sangte thong 2, Tingza Lian Hlawn Ceu 1,500. Royal Pa Tluang 1,490, Joseph Lian 1,390, Sungte 1,050, Lal Lian 550, Run Uk Hlun 530, Big Boy 530, Thang Benjamin 500, Khamh Lian 500, Pa Van 400, Dim Dim Lian 150, Chan Hlawn Ching 100, Biak Chin Rem 99, Ngai Khek Pa 50. Tuzing Arfibora kan pe tu nan zapi te cu kan i lawm tuk tina zapei van peng piak ta hna usih law. Thaizan zong ah thar te nan rak kan pek ṭhan nak lai kha kan in sawm ṭhan hna. Petu cungah na lawm tuk. Law siseh biak na arfi rel te hi ngaih nuam tuk. Kan i lawm tuk. A tum tum an kan cheh lo le tuzan cun. Thaizan tu a tum tum ra kan cheh ṭhan te ko mipi pawl. Sia tuzan zong hi Pathian lamhruainak thawng tein kanmah Vaurawng tlang kan aunak live tuzan hi tlamtling tein kan dih khawh le kan i lawm tuk mipi hramthawk in dong tiang kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei le hika hmun in kanmah i ralkap ralkap lei in kan ralkap lei in biak biak nih an kan telpi kan i lawm tuk na caan pek zong siseh na biachim zong siseh kan ngaih tikah khin keimah lila tu in thazang ka lak tuk. Thlarau lei ah cun thlarau lei ah thazang kan lak tuk si Bible ca kan rel i pastor pawl phungchim phungchimmi pawl kan ngai ah khan thlarau lei in thazang kan lak tawn. Le atu do dothlennak ah hin aho sinah thazang kan lak bik tik si ahcun kan ralkap pawl kan ralbawi pawl nih bia an kan chim tik tikah hin nan hmuh nan tonmi te le nanmah nih lungdong loin bia nan chimmi nan hmur nan hmurka tik kan theihmi hi kanmah ca zongah hin thazang nganpi bak si timi kha van chim chih ka van duh le tuzan ah nusal ṭha bak na si. Na biachimmi kan ngaih tikah khan tampi zong khua an kan ruatter bantukin tampi zong thazang nan kan pek timi hi van chim ka duh i ka kan lawm tuk timi ti kha van chim chih ka van duh. Hika in sia Ronald zong caan pek in nan kan telpi caah kan lawm tuk hringhran le mipi zong kan dihlak te zong atu tuzan hi bia kan tampi kan ngaih bia hi kan ngaih tikah kha kan ngaih peng lo kan ngaih i kan ngaih peng i hika hna le hika hna in kan chuakter ding si loin khan bia kan ngeih mi nih kan thinlung ah rian kan ṭuanter lai i kan kan kut nih khan ṭha zei kan ti lai action khi kan tuah peng a hau timi zong khi i theih cio hna usih law tu zinghmuh zinghmuh operation caah cun herh tukmi herh tukmi si caah khan biabiak nih a van chim lio zong kan theih cang dih ko le chawva hi i zuam cio hna usih, pekchan khawh i zuam cio hna usih. I buai i buainak um ah khan cu i buai ko u, nan duhmi kha buai ko u, chim ko u natein tangka thawh zong hi zeitik hmanh ah philh hlah u. Ya ti cun atu lio ah kan buaimi kha cu a phung si ko natein ral hi a kal thluahmah kan a kal thluahmah atu ral ram ah hin ral an do thluahmah mi thil a si tikah khan biatak te a ningcang kan tuahmi thil zong hi zeitik hmanh ah philh lo ding khi biapi tuk mi si caah khan kan zapi tein thaizan zongah kutsam khawh rak kan zuam piak cio rih ko u. A biapi tuk mi si kan thawh lo cu kan lo lai timi hi kan kan thinlung chungah khan um peng u si law mah thinlung in khan ral khi kan tei hlan tiang cu do ṭi hna u sih. Tunai atunai lo ram lo ram mah bia te cu a sullam te cu ka rak uar tuk ve. Mah caan khi si ka chim thiam lo na tin ruah zera ka thiam u. Mah caan si caah khan kan zapi tein thazaang lak kan derthawmnak um zongah lungdong loin thazaang lak buin karhlan buin ral kan do ṭi kan tei hlan tiang kan do lai timi bia he kan chim peng bantukin khan biatak tein action lak ṭi usih timi zong kha a donghnak ah ka van chim khom hi selaw mah vial in khan kan ca khin kan donghter ko la mu. Kutthlir bu tein mangṭha chun ṭha kan ti hna lai. Kan alawm.